zẹ rre evba. Mama o. Na mu egbe yan na do arugbo. Wọn wa ru, wa te ibiẹka na nian ma koko wa khian na mẹ kẹ na wẹ fo vbe na. Ama, wẹ ya mu egbe. Sọkẹ. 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 Wa ya mu egbe yan do arugbo. Una make sure wẹ una yan una ya fa. Baba, iyayi ghe a vbe rre vbe rre vbe na, ena na wa kpa vbe owiẹ ne a wa rre vbe ota. Ẹ dẹ ti wẹ gbọ ni. Ma bẹ agbọn wẹ nian. Ire ya lele, ọ mẹ ba ẹre ukhi, orhiọn ni. A ma kpa owa rre, wa suẹn ne da rere. Je, baba, a je, a je, Ẹdosa gele a rẹn sẹ vbe na, te wa miẹn. Mẹ miẹn gbegbe nẹ, Osazẹ. Wẹ rẹn vberriọ nẹ, te uwa khama ima ne mẹ ke ya mu egbe otọ ne u dia dee, ne mẹ ke ya lele ayọn bun, a mu arugbo. Ọmọ ne uwa wẹ, ya mu egbe wẹ ya tie. Mẹ mẹ ke na wa lele ẹre mu a dee. Mẹ mẹ kpa owa na. Na wa lele ẹre nọ, mu vbe Ẹdosa dee, ọ wẹ vbe ẹre gbe. Irẹn ghe ni nọ, wẹ gbe okhuo. Iran wa lele ẹre. Ya wẹ mu egbe, a mu egbe na tie. Mẹ wa mu, mẹ a fi wa lele ẹre. Iye orere mu evbare rre o. Wẹ vbe si ẹre na. Ọnise, Ọnise, koko ẹtin ghe egbe wẹ ya ọfọ, ha? Ẹtin ne uwa ya suẹn egbe wa, agbakpo ma. Wa ye okaro na mu ẹre, ne uwa ya mu eso otọ. Si egbe. Eo, baba. Eo. Ya, yegbe, yegbe, yegbe mi. Eo, baba. Yegbe mi. Yegbe mi. Oya, oya, yegbe. Khian, khian. Kakabọ, kakabọ. Iyo, iye ya. Ẹgbẹe na miẹn wẹ yegbe mi, yegbe. Eo, iye mi. Eo. Ọ ma de vbe kpa owa, ha? Emwa khian ye a? Wa gba kpọ, ẹ ma sọ. Wọ khin na, wọ wa tama mwẹ na, wọ khin. Wa ye ọdafẹn na, wa ya ru. Tọa! Ọlana. Tọa! Ugbẹn yẹn, wẹ mẹ gha iwinna otọ. Giẹgiẹ, a te ọdafẹn gun mwẹ giẹgiẹ. Oje, yo, sister, sister, call, call. Tie mẹ. Oje, yo, sister, call. Ọnisa giẹ. Sigbe. Akoko rriọ a gba kpọma, ẹ ghi so, wan, ọ dee. Brother. Brother, khuerre owa. Brother. Mẹ nọ. Kọ brother rre ẹguẹ. Kọ brother. Iye tie wẹ, ọvbokhan wẹ, wẹ ne I do nẹ mwẹ wẹ rọ, wẹ irẹn tie wẹ. Wẹ ne I do tie wẹ, ẹ. Ide, ide, ide. Yo, papa. Iwinna, iwinna Osa ma ye. Iwinna miẹn, mẹ nọ iwinna tama wẹ. Tota, tota. Ni wa tota. Tota, tota. Ugiẹ gu ẹbọ wẹ iran tama wẹ. Iran ta. Isa. Wẹ nọ tama, ne ọ wa rre emwa. Ọma, ọma, omiọn ẹ, ọ de, ọ de. Ọ tuorre ba wẹ sin gbe. Ọ tuorre ba. Ẹri ẹre ọ gu wẹ rre emwa. Ọma. De. La guẹ, guẹ, mi tuan wẹ ya ghe mi mẹ. Ọ de. Yegbe, yegbe, yegbe. Ide, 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 ba. Yegbe. Yegbe mẹ. Ọ ma tuorre, ọ ma họ ighe. Yegbe. Wa ghi gbe iba na. I ma ghe rriọ ye. Ai gua mwẹ o. Ọnise, Ọnise, yegbe mẹ, yegbe, yegbe, yegbe. Yegbe ọtuatọ, ọtuatọ ni yegbe. Oya, yegbe mẹ. Kakabọ, kakabọ. Iya. Ọma, ọma. Ide rhie ikhun rre owa. Ọ ma rhie ikhun ẹwọwọ rre ide. Ẹ miẹn na kue. Ide o. Ọnise. Erha vbe rẹn ni gha wẹ. Iran wẹ o. Osanobua wa mwẹ ne I ye na o. I ma ghe rriọ ye o, I ghe ru. Eo. Ọ i vbe ye na. Orhiọn gue wẹ. Yẹgbe, a yẹgbe, a yẹgbe, yẹgbe mẹ, yẹgbe, wọkọ wọkọ na o, yẹgbe mẹ, ra gua, ra gua. Ah, u ma vbe ne iwẹn ya lele uwẹ, ọ si ọmwa da biẹ, ne ọ ghe ọmwa da a khu ọmọ na. Yẹgbe, ọ kẹkẹrẹ, ọ kẹkẹrẹ. Yẹgbe mẹ. Ọma, ọma ide, ide, awa. Ẹ ti mọ gẹrẹ na. Ọ wa ya khọ ni. Awa, ọ ti mọ gẹrẹ gha wa. Ọ wa ya khọ, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ lue, lue, lue. Na nuan. Yẹgbe, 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 yẹgbe mẹ, yẹgbe mẹ, yẹgbe mẹ. Ọgẹnẹ tu gberra nẹ, a, uwẹ ne emwa do vba wẹ gini na. Awa. Yẹgbe mẹ, okẹtin yẹgbe mẹ. Yẹhun, yẹhun. Ọta tẹrẹ, gu wọn mọ, gu wọn mọ. Yẹgbe mẹ, yẹgbe, yẹgbe, yẹgbe. Ọ kẹkẹrẹ, ọ kẹkẹrẹ. Ọ kẹkẹrẹ, ọ kẹkẹrẹ. Yẹgbe, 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 yẹgbe. Ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Yẹgbe, ọ kẹkẹrẹ. Yẹgbe, gu wọn mọ, gu wọn mọ, gu wọn mọ. Awa, gu wọn mọ, gu wọn mọ. Ọmọ dene, ọmọ dene. Yẹgbe, yẹgbe. Abiẹnẹ. Ide, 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 ide. Tota se, tota se. Abiẹ, abiẹ, Osawẹsẹ, tota se, tota se. Ide ma, ide, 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 Osawẹsẹ o. Ighọghọ o, ighọghọ o, ighọghọ sọ vbe uwa o. Ighọghọ o, ighọghọ o, ọmọ sọ vbe uwa. Ọmọ sọ vbe uwa o. Ighọghọ o, okhuo, ighọghọ o, ọvbokhan mwẹ biẹ mẹ o. Ighọghọ o, ighọghọ o. Erriọ nọ ra mwẹ. Gẹ, ne asọn ra dee. Ẹ i ma ke fuẹn. Arusẹ na do tie mwẹ, ghi rẹn ho ne irẹn miẹn mwẹ, I vbe rhulẹ a khian, I vbe rhulẹ a die owa. Ọtẹn mwẹ, ẹ ne kherhe, a ke do miẹn wẹẹ, ọ do biẹ ọghe na. Uyi ọghosa. Oghọghọ ye. Uyi ọghosa. Oghọghọ nọ, oghọghọ ne ima ye. Oghọghọ ma ye. Oghọghọ nọ, oghọghọ ne ima ye. Oghọghọ ma ye. Oghọghọ nọ, oghọghọ ma ye. Oghọghọ nọ, oghọghọ ma ye. Siwo, siwo. Siwo. Sẹvbe Iyadima. Ọkhọrọ. Ọkhọrọ nọ. Ẹ nọ. Erriọ nọ. Vbene Osa khare, erriọ ye. Tota, ye unu mwẹ wan yọn. Gẹre. Okhuo biẹ miẹn ọmọ nu. Eo! De emwi ne iran di? Uhọn nia. Iran nẹ. Eo! Awa wo ka biẹ. Ọ biẹ re. Osa wẹ sẹ o. Na sọ ade ye. Ẹ i ma ke khọn. Eo! Osa wẹ sẹ. Ijoghẹ na wẹ emwi hia ya ita. Ne ẹ do ya vbe agha orhiọn. Orhiọn ma na wẹ ni te ni ya ta. Utie ne ovbi mwẹ, iran vbo nia. Ya rọ ghi yi tuan, ma eso wa, ma eso wa. Ma eso wa. Oghọghọ ye, oghọghọ ne ima ye, oghọghọ ma ye, oghọghọ ye, oghọghọ ne ima ye. Oghọghọ ye, oghọghọ ye. Ọghan ne uwa. Vbọ si wa ghọghọ ba? Ọ sẹ wo kherhe biẹ vbe owiẹ na. Wẹ kue ne ọ ha biẹ. Iviẹn eva. Iviẹn eva. Gare. Wọn yọn, ẹdẹ nẹ na nọ. Oghọghọ la mwẹ owa. Emwi ne ọ khẹke, I ma ya khuẹrhẹ, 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 khuẹrhẹ. Ma ghọghọ. Ọ wẹ iviẹn eva vbe khan biẹ. Ẹ i mẹ ghọghọ yi sin. I wẹ vbe khan mwẹ biẹ ẹre. Ọnii nọ re wẹ, oghọghọ eva, ẹ i mẹ i ghọghọ na. Ẹko mwẹ vuọn ne oghọghọ. Saẹtin. Ọ wẹ iviẹn eva. Iviẹn eva. Osaẹtin, ọ si wẹ. Ọnii wẹ wẹ khin vbe ẹvbo na. Wẹ kue yere gha iviẹn eva vbe ẹvbo na. Iviẹn eva. Iviẹn eva. I ma wa ẹvbo otọ na. U kue yere. Ah. Ah. Oh! Iwu! Na biẹ Osaẹtin vbe o. Kele. Kele ghe o. Iwi! Iwi! Eo! Ọghe mwẹ fo. Eo! Iviẹn eva. Iviẹn eva. Iviẹn Iviẹn eva, iviẹn eva, iviẹn eva, iviẹn eva. Ọtẹn mwẹ ghẹ Osaẹtin, ọ bokhian. Ne wa wa dọmọ. Ma nẹ ẹvbo, ọ gie na tie ruẹ. Rhunmwuda, ma ho ne oghọghọ gha rrie igie owa ruẹ, ẹ i ma tie ruẹ ba. Emwi ne ọ yọ ni khare wẹ ne I wa gbe ọrriẹ ma ruẹ. Ọ kẹke ne u le emwa na rẹn wẹ emọ na guan kan na, a khian ye iran zẹ ẹse ye ọkẹ na. Ẹko na miẹn na miẹn nẹdẹ. Ya ivun rẹn. Ne I wanrẹn wa dọmọ. Na ta na, ẹ i te ima rẹn. Irẹn, sokpan, vbe ọ ghi mẹ, mẹ i ke te ho wẹẹ a fi ẹe werriẹ nẹ ke ẹghẹ ya dee. Rhunmwuda, ke ne imẹ ya wan sẹ nian, I ma werriegbe hin fi akpa ẹre ra eke ne ọ na sunu, ra ọghe ọmwa ke ọmwa ne ọ sunu da. Ọnii ọ ya mwẹ ro wẹẹ a fi ẹe werriẹ nẹ. Erriọ nọ. A ma te ku ghe ọmọ na. Ọ ghẹ re, ne a ya miẹn ghẹ ọ ne do wan zẹ nian. A ma te gbe bibi eva vbe ẹghẹ re do fi vbe ẹghẹ nana. A zẹ ne ọ na ro wẹ ọ gha kẹ, ọ gha fi werriẹ nẹ. Ọ ma fi werriẹ ro mwẹ. Iye ni wa ye rrọọ kankankan. Ọ wa ye rrọọ. Ọ gha kẹ, erha gha vbe, efiẹn vberriọ vbe ma ruẹn wẹ, iye vberriọ ọghọ rre otọ. A ma tama ruẹn. Ọnii ro ghe gie mwa. Ẹ nọ, vbe uwu irẹn nẹ. Ọ mwẹ wa ghẹ, evba gha ru, ẹ gha gha ru. Ẹ i nọ gie mwa, wa tọ kpẹre. A khian do rhunmwuda uwẹ ọkpa fi ye ẹvbo na werriẹ. Ẹ o, a gha ru ọ mwẹ, ma họn, a gha ru ẹ. A gha ru ẹ. Larre ye ọtẹn mwẹ, uwẹ emwi ma na ẹvbo khare. Irẹn mwẹ ne uwa khare. A ma ni wan ya sẹ eke ni dia. Wa ko. A gha bibi eva vbe ẹvbo, ta ye erha. Emwa sẹ vbe do miẹn ọta na, ọrọre ne ọ kan ne ẹvbo khare na wẹẹ, a ya mwẹ ọmọ iviẹn eva ne ọ vbe dadiẹ ya fi ohan ne ẹbọ. Iye, egbe hia wa wọ mwẹ, I ma rẹn vbe a ru hẹ. Ovbi mwẹ, a rẹn vbene a wẹẹ, rhunmwuda iye na, ọkpẹ ne ọ ke a rre otọ, kevbe ne a ya bu agbọn tua agbọn a dee, tẹlẹtẹlẹ a dee, ẹ i ye nẹ ke a rre otọ. A khian lẹ egbe wẹ fi ẹe werriẹ ọvbe mwẹ, wọn nian, ọ sunu vbe ẹghẹghẹ rre erha, ọ ye vbe sunu dee, a gha bibi eva, a ya fi ohan vbene a wẹ rria wẹ. Emwi ọkpa ne imẹ i bẹghe vbe ovbi mwẹ wẹ ne a la erhunmwu ne Osanobua ne ọ rhie ọkpa guẹ, ọnii vbe rre ọ vbe guẹ dia. Ovbi mwẹ, ẹ i ro iro, ẹ ro ẹgbe. Ẹ ro ẹgbe. I gha do ro oya ne ima vbe ọvbokhan mwẹ ye emwi emọ ne ọ biẹlẹ na, te ọ kakabọ da mwẹ. Rhunmwuda, a ke do miẹn wẹ ọ biẹlẹ emọ na, ọ viọ egbe ẹre, ọ lọghọ ẹre, a ke do miẹn wẹ ọ biẹlẹ emọ ne ọ biẹlẹ na. Osanobua ya gbe mwẹ ru. Ne ẹvbo ghi kha nian wẹ a ya zẹ ẹse. Ovbi mwẹ yẹn, iye ọmọ mẹ, mẹ ọ biẹ, iye obalọ na miẹn vbe egbe ọnọ ọmọ. Ovbi mwẹ lahọ, zẹ egbe ne ọ kpọ khian nẹ. Sokpan Osanobua ghi ọ rhie ọmọ vbe rre. Ẹ wẹ Edosa, emwi miẹn ọmwa ta nọ. Tọghe nọ khin. Iran wẹ khian ye ivin eva ne ọ tọn biẹ ghẹ miẹn kpa ya fian nẹ ẹbọ. Ọse mwẹ, vbene uwẹ rẹn na, erriọ ima ya rẹn. Iran vbe khian. A gele wẹ emwi ne a ma miẹn ma khian sẹ evba. Ivin eva o. Uwa hian iran fian nẹ ẹbọ. Dosa. Arọkpa nọ na sunu da nẹ, ne khian mu ẹre o. Dosa! Dosa! Koyo. Ivie vbo, ivie vbo. Ya rre owa, ya rre owa. Ivie vbo. Kọ. Kọ. Ya rre owa. Ya rre owa. Ya rre owa. Igho wẹ, wa ya ha yo mi, ya fian wan ẹbọ. Ẹmwata nọ. Ẹmwata gele nọ. Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. Ẹmwata gele nọ. Dosa. Baba, ije, ebo wo vbe na. Ọ te sẹ ne ghi miẹn fan. Ọ wa kuọ vbe na. Amẹ, a i do a gbe ya wọn. Iyo. Ọ ghi sẹtin yọrre nẹ, ọ wẹ irẹn họn ima vbe Dosa guan. Ne ọ ya kan mwẹ emwi ifa ne ọ biẹ. Ne iran ya zẹsẹ nẹ ẹbọ. Ẹ ne kherhe, ọ te wa khufu nẹ. Egbe wa wọn mwẹ baba. Ọ dọmwa, ọ kakabọ dọmwa ta ruẹ. Emwi na kakabọ ru owa na ru ẹse dugun. Ọmọ ne ọ biẹ, a wa ya fi ohan nẹ gbe ẹbọ. Ọ dọmwa kakabọ, ọ dọmwa sẹ ugboloko. Egbe vberriọ na họn ẹn, kẹghẹkẹghẹ ne u ya ro kan rẹn. Ẹ i re emwi ne ọ khian sẹtin mianmian. Irẹn tọ na. Vbọzẹ ne a na si ẹvbo do yi? Ọmwa ye mu ọmọ ọkpa, a kia gba kia wọ ne okhuo ya mwa biẹ ọmọ ẹlẹlẹ ko, ọ si ẹlẹ gbe, ọ si ẹlẹ ogo, ọ do biẹ, a wẹ ne a ya fi ohan nẹ ẹbọ, a na ya zẹ ẹse nẹ ẹbọ. Okiekie gha ghi rre, a ma i wẹ eva, eva ho. A wẹ ne a biẹ, u ka biẹ ọkpa. A wẹ ọ mudia, ọ ye ke ọkpa. Obalọ ne ọ rre evba, obalọ eva ni. Emwi ne a mianmian nọ, obalọ eva ni. Ha, ivbi Ẹdo ya kpe itan. Ọ wẹ ukọ ne ọ zuọ wẹ ihu iran gbe, ighẹ irẹn. Ekan na gbe rua na gbẹ. Ọ na kakabọ da mwẹ sẹ, ikhuo ọkpa ma ya khin. A i rre họn ghe ovbi ọkhan nọ, ọkpa ma ya khin. Rhunmwuda erriọ gha ye mwẹ, ọ zọlọ ya gbe iye owo. Erriọ gha ye mwẹ, ọ zọlọ ya gbe iye owo. Ẹ o, ije, nene emwi ga fi werriẹ. Ivie eva, ọ wa gbe afian nẹ ẹbọ. De na fi werriẹ, mẹ gha ti ya fi werriẹ a? Mẹ gha mẹ ti ya fi werriẹ. Oghẹ nia. Iran ghi mwẹ erha nia, iran ghi mwẹ ye. Iran vbe ọtiọnrẹn ni ọkpa, ọ i fẹko vbe si egbe obọ vbe khian. Ọ na na do sunu da ẹre na. Ẹghẹ rrọọ ne khian ya ru. Wa da mwẹ ne iran to wan. Iran eva ni ọkpa, ọ ẹko si egbe iran khian. A te vbe do biẹ ọmọ nian, a vbe biẹ eva. Ne iran vbe ya werriegbe a bun yọ. A na wa do fian iran, fian iran fua nian, wa da, a ya zẹ ẹse nẹ ẹbọ. Wẹ vbe miẹn egbe ọna vbe mwẹ. Osanobua ne gie ẹse unu da mwẹ o, vbe imẹ nọ, I wa fi agbọn ye otọ. Irẹn kpẹgbe. Irẹn kpẹgbe. Ọ ma ghi fian ọmọ nẹ. Ọmọ ni sẹ usẹ yi, I mu ẹko lẹgbo, I mu ẹko logo, ya rrie ugbo, I mu ẹko gha khian, ya dee mu ẹko gha khian. Ẹdẹ ni biẹ obalọ, ma miẹn ọna do gu mwẹ, ọdọ ne ọ mu ẹko mẹ, ma gu mwẹ miẹn obalọ ni. Keke gha rre, a do wẹ ne a ya zẹ ẹse nẹ ẹbọ. I wa ọkhọ o. Ivbi ọmwa na ya mu agbọn ekhua. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne iran khian ya ruẹ, wẹ vbe osa mẹ mẹ, wẹ vbe orhiọn uwerẹn mẹ, tota vba ni, kpaegbe vba, mudia vba ni, kẹghẹkẹghẹ ne u ya ye nena rre, emwi si vbe ẹkoko udu wẹ ọmwa na ghi rrọọ ne a gie unu. Na mwẹ, emwi ne uwa ru nọ, ne uwa ya gu enogie ziro, na fi iyi na werriẹ, na ghẹ do miẹn ghẹ vbe do vẹ kua vbe ẹvbo na. Ẹ gia fi werriẹ, Iyi a vbe otọ nọ, iyi ne ima do vbe otọ nọ. Emwi ọkpa rrọọ na i sẹtin a fi ẹvbo rriẹ. Ọnii rhie ma nian ghẹ, ọ gha vbe sunu ugbo, ugbo vbe enogie, erriọ a vbe wẹ. Erriọ wa wẹ zẹ. Ima do vba wẹ ererere ima. Iran wẹ, iran lele iyi na. Ima khian vbe si ẹre ni vi, vi, vi ima. Orhiọn ọkpa rrọọ nọ khian saba fi ẹvbo rriẹ. Udazi. Ẹ ma ẹvbo a vẹlẹ kua. Osanobua, vbene ivbi mẹ je, a na wa miẹn vberriọ ni, wa ko ilẹ hin ẹvbo na rre. Ẹ i mẹ mwẹ o, I mwẹ ọna mu agbọn. I wa momo ye koloki, agbọn wa do si vbe obọ yọ mwẹ egbe. Iye, eo, iye, eo. Ọnise, I ghi viẹ. I ghi viẹ, I ghi viẹ. Ne I ghẹ ghi viẹ. Ne I ghẹ ghi viẹ na mwẹ. Iran te wo sa vbiẹ o, iran te wo sa vbiẹ. Sa vbiẹ. Sokpan ọkpa ne imẹ ghi rẹn, a deghẹ erriọ Osa khare, ọ khian ọkpa. Deghẹ erriọ enikaro vbe gha, ọ vbe ma o. Osa kpa rẹn ne ọ ya akọn gha miẹn owo. Osa kpa rẹn ne ọ ya akọn gha miẹn owo. Vbene ima sẹ usẹsẹ egbe emọ na, erriọ khian wa nọ. Erriọ agbọn ye a. Erriọ agbọn ye a. Oghe, ma mwẹ ọra, ma wu ye, ma mwẹ. Emọ, mẹ te mwẹ te biẹ nẹ, igho ma vbe gu usun nẹ. A wẹ te a vbe viọ, a ya fi emwa nẹ ẹbọ. Vbene a wu emwi na. Erriọ emwi ye. Erriọ ye vbe agbọn. Ọ da mwẹ. Ọbalọ. Iran te wo sa vbiẹ o. Awa, Osa vbiẹ. Imẹ to vbiẹ vbe egbe imẹ. Imẹ to vbiẹ nẹ o. Emọ ye mose vbe owa. Emọ ye mose mose vbe owa. Erha ọmọ, ẹ ma ne ọ tọn mwa. Erha ọmọ, ẹ ma ne ọ tọn mwa rhunmwuda emwa dan ra agbọn ma rẹn usẹ na sẹ ye ẹmwẹ ọmọ. La wo wo. La wo wo sotọ, mu orhiọn sotọ. La wo wo. Ẹ ghi viẹ. Ẹ ghi viẹ. Ẹ ghi viẹ. Ena khuan iwinna. Wa oyo oyo. Egbe na wọ mwẹ. Sẹ, na wẹ ye ru nẹ ka. Wẹ ye ru yo. Ma ghi ogbẹtin. Sẹ ma. A gbe okpia ya khuẹ, ma ke ne ọ wa kẹ na wa viẹ. Sẹ. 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 Ogie ma, ogie ma, I wa viọ emọ na guẹ. Enu gha iran ya ru, ne uwa iran ya ru ẹ. Rhunmwuda egbe wọ mwẹ nẹ, egbe mwẹ yọn. Ọpọlọ mwẹ bu gbe, ogie ma, I ghi sẹtin, I ghi sẹtin. Ẹrriọ yọ. Ẹrriọ. Ẹ o. Ẹ danmwẹ. Ghẹre, ovbi mwẹ, deghẹ vbe ọ gha gun mwẹ ru ẹre, I gha ru ẹre. Ọ keghi rrọọ nẹ vbe iye nikaro. Ẹhẹn, zẹ ne I na mwẹ obọ vbọ, a ya fi werriẹ ẹre. Ọkpa nọ ovbi mwẹ. Ọ ma he sẹ, ẹghẹ gha sẹ, a gha nẹ ẹmwẹ ruẹn ne u viọ emọ na rre. Ma họn. Enikaro rhie emọ na gi mẹ. Enikaro rhie emọ na gi mẹ. I ma zẹ ivbi ya tobọ vbe rhie. Na gha na miẹn nẹ na. Ogie ma, wa miẹn ne uwẹ ru ya ru. Ogie ma, mẹ ghi sẹtin nẹ na. Ẹrriọ. Mẹ ghi sẹtin nẹ na. Ẹrriọ. Egbe wo. Ẹrriọ vbe. U ma na viọ emọ na vbene I viọ iran rre na. I gha lẹ ẹvbo na rre. Wa ghẹ yi. Iran gu ta yi. Ẹ ye evba. Ẹ da wa ghẹ o mwẹ. Uwa na vanvan yan ruẹn ra? Ne I khama ruẹn ra ni guẹre. U na mianmian yin mwẹ, viọ emọ na lẹ gbo. Vbene u ya yan ni, ẹ ra van ya de yan ruẹn. Ke uwẹ ke emọ na, agborọ wa ya gha rrọọ, ne a ya miẹn vberriọ o mwẹ. Mwẹ ziengbe, ọkpọkpa ne enikaro wa gha ibiẹ. U gha biẹ ye, u gha biẹ vẹ owa owa. Ma họn, ọghe ne ọ sunu na nian, ne u mẹ khan. Ma họn mwẹ, ẹyin mwẹ, a ba mwẹ madam, wẹ tua kparo, ẹ da mwẹ, ma họn mwẹ. Mẹ sẹ emwa ne ọ dẹmwẹ ne ọ miẹn uwẹ, wẹ vbe do yi. Emwi ne I te rre ba, I na wẹẹ, mẹ wa rrie ugbo, I ghi ghe ghe okpẹ. Basaiti. Eh? Uwa rre emwa. Eloghe ne ogie gberra ban. Ọvbokhan wa viẹ ọdefian vbe otọ, ọ wẹ irẹn ghi sẹtin ne enogie viọ emọ, enogie rinmwian evba, ọ ma rẹn. Uwa, emi mẹ gu rre owa, de te u gha bu ẹre yo. Ẹmwata. Wẹ wẹ ne ọ viọ khian. Amen. Amen. I ghe ghe wẹ ne ọ viọ ọmọ rrie ọghe enogie. Wa ghi ye wọn. Wa ghi sẹ evba. Na bi Osaẹtin gha o. A gha miẹn eke ne I rrie. I miẹn eke ne I rrie, I miẹn emwa na. I miẹn eke ne I rrie. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Gha mọ. Ọre. Egbe mẹ yo. Mọmọ mi. Asabala yo mẹ gbe. Ìdàgbé ni wàá fi ogi ogi ma na wàá fi ọ. Igi sẹti egbe mẹ gbe mẹ yo. Iyọmọ, la yẹn khuọrre, la wowo, ọkhọ ọkhọ. Ikpa. Ẹ ka ye gu wẹ ma wọn na. Rhunmwuda ọnii, ne ọ khian ru na, ne ọ na wẹ khian viọ emọ lẹ na, ẹghẹ danmwẹ. Ne a va ghẹ ya de yan irẹn khẹ emọ. Enọ ya van de yan irẹn vbe emọ nian. Emọ na gha rrie, ẹmwata nọ. Irẹn ghi vbe do lele iran. Ọ ke nuẹn, wẹ ghẹ vbene irẹn na rre agbọn nian, ọkpọkpa ne enikaro wa gha ibiẹ ye owa. Ọ gha biẹlẹ ye owa, owa ruẹ ghi vuọn. Sokpan gha lele emọ na nian, wẹ gha ye miẹn amwẹ ra? Emọ ghi la, amwẹ ghi vbe lele iran ra? Ọyọmọ la, gọdafọn aro, u ghi a rrie owa. U ghi a rrie ne owa zodo gbe. Ọdafọn aro ne u ghi a kpa. Ya rrie owa họn. Ela ye owa. Ee. Oko. Owo. Owo dua. Owo dua o. A gha biẹ ivin eva vbe ẹvbo, te a ye erha. Enogie a tọ kpẹre. Ogie na nẹ ẹmwẹ. Ẹmwata nọ, ghi mẹ ogie na tie ruẹ. Ẹmwẹ ivin eva na biẹ na, ne iran da biẹ vbe ẹvbo ekha. Iran, ọ viọ emọ ni rre, ọ viọ iran rrie emwa hẹ. I ghẹ ghẹ ẹre o. Vbọ ru, a wẹ mwẹ, irẹn vbe iran rre nẹ, ne a ya iran ru evba ye iran iro zẹ vbe time. Na wẹ na, na wẹ o, na wẹ ọ ma he sẹ, na wẹ ọ ma he sẹ, ọ gha vbe sẹ, ma na wo, ọ khian nẹ ẹmwẹ ọnrẹn, wẹ re ne ọ gha dee. Ọ na wẹ vberriọ nọ. Ọ wẹẹ, irẹn na khọ ọmwa, gha ma ya iran ru evba ru, iran gha viọ iran lẹ ye ẹvbo na rre. Ọ wẹ ọtuẹ o, ẹwẹ hẹ. Ọ na wẹ emwi ne u rre, ọ ghi rẹn dọ ghi rẹn nẹ. Ne a ya guan na, ọ do rre, ọ rre. Ẹ na wẹ la rre ko. Ọ gha vbọ rẹn. I na wẹ vbe ivbi eva na, a rẹn wa ya ta emwi iran hẹ. I na do gu ẹguae mwẹ ya fẹ vbene ọ kere ne ọ gha ye. Irẹn, ọ ghi rhie mwẹ ladian mwa, ne ọ zẹ ghi iran kpao. Wa tọ kpẹ ogie. Uwẹ re, ọ ghi ya mwẹ nẹ mwẹ wan. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ẹzẹdẹ mwẹ mọ a yeye. Rhunmwuda wẹ, ẹ gi ima vbe uwẹ ta, ẹghẹ ne a khian ya lo ibiẹka ni. I gha re o. Wẹ rẹn wẹ khian gi ima vbe uwẹ ta. Emwi ne enikaro khare, ẹ ra khian rhie obọ lele. Iye ẹvbo na nọ dẹdẹdẹ, wa gha biẹ egbe mọ vberriọ, enikaro khẹ ẹghẹ ne a khian ya lo iran, ẹ gi ima rẹn wẹ ta. Ọghe ne ọ kan ne ọ na wẹ irẹn khian viọ emọ ni lẹ. Wẹ gie udu ẹdẹ khu uwẹ yọ ni. Wẹ rẹn wẹ a fi obọ yọ ni, sama miẹn emwi ne ọ wia rrie la. Ne irẹn na zọ ẹvbo iro ni yeye, ra ọ ke zọ ẹvbo iro, wẹ ne ọ lu ẹwaẹn, ne ẹ gie enikaro gie emwi ne ọ ma khọn rẹn. Erriọ. A fi egbe werriẹ gba ẹgbọgban, ikebe ọ ke iyeke. Erriọ nọ. A fi obọ yọ ni, sama miẹn emwi ne ọ wia rrie ladian. Ogie mwa, wa wẹ, tama vberriọ wẹ ọ ma he sẹ ẹghẹ ne enikaro kha wa ya lu ẹre. Erriọ. A sẹ ẹghẹ nẹ, a gha lu emọ ni. A sẹ ẹguae. Iran rẹn, iran rhie ekhọe, iran rhie ekhọe. Erriọ nọ yi, erriọ nọ yi. Ah, ko mẹ. Ah, odua, ọ ye miẹn ẹbọ na. Agbọn khian ghi mwẹ obọ, miẹn mwẹ emọ, emọ ni biẹlẹ. Ma rẹn vbene a ya dee. ẹvbo, eni avba, eni avba o, I ke do biẹ o, iye. Agbọn khian ghi ru mwẹ, avbe eta khian ye mọ zẹzẹ o. Oya na he ye vbe ọmọ, bugbe o, ẹsẹtin ta. Usẹ na sẹ ye vbe mọ, bugbe o, ẹsẹtin ta. Oya na he ye vbe ọmọ, bugbe o, ẹsẹtin ta. Oh. Ọvbokhan mwẹ, a rre nẹ, Osakpa rinmwian, rhunmwuda ẹmwẹ agbọn na, izinegbe nọ, ima zinegbe nọ, ọni sẹ gie ima la owa. uwa, ẹre na khin. Erha emwa sin, ighẹ evba, wa ye emọ ni winna. Ẹko ya ke ka obọ sẹ ọmọ yẹn, vbene uwa ya iran winna. Ẹ i te uwa ba na wẹ ne ekpọnmwẹ uwa yọ, rhunmwuda ẹdẹ ọvbehe, wa bu khian. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọtẹn mwẹ Kogiawe. Ovbi na fian wẹ vbe diko ne ọ gberra. Ẹ na wa mu rre. Nena yọn wo. Ọ vbe kan ẹvbo yi kan emwa yọn do kan ẹmwẹ ne ogie mwa ta na. Ọ ma, ogie mwẹ wa tọ kpẹre. Mwẹ wa ya wa wẹ sẹ. Ẹmwata gele ne ọ gha fian mwẹ yi. Sokpan, vbene I te ruẹ yi, emwi ma he de yọ vberriọ. Ne a lahọ, ọ keke ba ya fi ẹdẹ iko ne ọ dọlegbe dee. Ne ọ rhirhi sẹ obọ vbọ, I ra wẹ vbene ọ fian mwẹ yi. A wa wa. Wa tọ kpẹre. A wa wa. Ẹko gbẹgbẹgbẹ. Ẹ ta vberriọ yi. De wẹ ma rẹn, a yan ugbẹn ma ya fẹ ya ye odẹ ne ma ya sẹ ọyẹn gbẹn dẹdẹ na. Iwinna ẹre ma winna sin. Ẹ nọ. A na wẹ ma siko nẹ, wẹ, iwinna fi wẹ mu rre nẹ, a ya sẹ ọyẹn gbe ma. Ẹ, ugbẹn dẹ yọ ye ẹgbẹrẹ na ye. La wa, la o ya mu ayọn ni ma da. Ayọn ni ma na rre, ke ma, ayọn ni ma na rre dẹ nẹ, ma kpa iko na rre. Irọ wa nọ zẹ. O na. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹ o, lare ogieva mwẹ. Vbọ na wa miẹn kugba kẹghẹ, ẹ nẹghẹ ne ẹmwẹ wẹ ya, nọ ya guọghọ ọmwa o. Ẹrọ, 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 ọ wa tu. Iko na na ya fian wẹ ayọn na, eban ye nọ. A na do miẹn wẹ ẹdẹ nẹ na, u vbe rre na, ẹ vbe rrọọ, ẹ rrọọ. Igho egue wẹ ogieva mwẹ, ya mọmọ ne u do ya dẹ ayọn mu adiko na vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹrọ, ẹrọ. Ogie mwa tọ kpẹre. A i vbe tọ na rre rre rre. U wa kpaegbe nian, u ya mu ayọn ne u ya mu rre. Enu mu na mu ayọn ni rre, emwi ọvbehe i rrọọ na kha mwa. A ma zẹdẹ miẹn ne ọ furre vbe. Ma khẹ ruẹ te mwẹ ghẹ yan vbe, yan vberriọ yi. Na iguọ mwẹ ginna otọ. Ọ dia wẹ, ne ogie a tọ kpẹre. Ibiẹka ya guan nẹ, I khian guan. Now, vbene ẹvbo na yi na, ma, ọ kha sẹ vbọ. Right, ẹko gia wẹ. Avbe ayan. Eh? Do ma danmwẹ ibiẹka na. Ma gu ne ogie dọlọ ẹvbo yi. Ọmọ yẹn. Ọmọ yẹn ne u gha dia da rrie akpọ. Move. Ana ba move. Ẹmwẹ. Ogie wẹ move. Ma nọ vbe ye ne ma nọ rọ ya mu ẹre. A ghi ibiẹka ma. Ẹ ghi ibiẹka do khuọ kpẹ yan mwẹ. Move. Ibiẹka wa gu. Enogie wẹ vbe gui. Wa ghẹ ẹvbo. Uko. Ọmọ na. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne emwi ya degbe ne ọ ya zọ vbene ọ khẹke. Ẹrọ, ẹrọ, ẹrọ. A ma zẹdẹ gha ibọn mwẹ egbe, u miẹn ọdafẹn. Usẹ na, ẹrẹ obọ yan mwẹ ẹkun rre. Ẹ o ghe. Ọ na wa te ẹrọ ẹrọ na. Wa ya wẹ ẹse, mẹ wa ya ye ye. Mọ mu wa. Ẹ nọ gie mwa. Ẹ, imọ mi gho ya dọ. Yo tọ. U gbe igue mwẹ gbe. Ẹ ba wẹ wẹ. Ẹ mu yo gie mwa hu. Ẹ i vbe kue mu rre. Ẹ i te mu ẹmwẹ na, vbene a ma da. Wẹ wo, wẹ wo. Mu ayọn na, ne u gie ogie mwa ni ru. Ẹ na gbọn ama mwẹ gbọn. Isẹ. Ọ wa ye ọkpa otọ ama nọ. Isẹ. Ọ wa ye eva otọ ama nọ. Isẹ. Ọba tọ kpẹre. Isẹ. Igho wa gu ẹmwẹ kpo. Igho wa gu ẹmwẹ kpo. Vbene ọ fi bu igho ni, igho ni da yọ ni ma, ọ na khian mwẹ. Ne dia ma, ọ ghẹ wa lu sobu gai. A na vbe khian. Ọ ghẹ na igho ni, ọ na gu ọ ghẹ a si mwẹ igho ni. Gu kẹ wẹ, ọ miẹn ohan ni igho. Igho ni wa gu ẹmwẹ kpo. Da yọ ni, a na fi wẹ, da dẹrẹ, igho dẹrẹ nian, ọ khian mwẹ. Igho ma dan nọ. Wẹ wẹ yi yin mẹ nẹ. I na wẹ ayọn na vbe na, I na wẹ ẹgbora na. Ẹgbora. Ẹgbora. Kakabọ. Tọ mu ẹre. Ọ mu ẹre. Emwi da rria vbe agbọn. N da ẹre nọ. Otọ nia. U ma miẹn wẹ ọghe oko na ghẹ ekhọe ọkpa. Ẹhẹn. Ẹdẹrriọ. Irẹn zẹ yan mwẹ vbe Iguanogie. Ọ wa gha miẹn wẹ a na kpari nẹ la vbe ẹre na. Ọ wẹ te wa yu khiọ. Ano, a ma mu ayọn ni rre ghẹ oghe nọ. Ghẹ mwẹ, ẹmwẹ gia ta. Ọ ghi sẹ egbe wẹ nia, uwu mwẹ, ọ sẹ ọmwa vbe, uwa, a na rhie ni, uwa hie, uwa gẹgẹgẹgẹgẹ. A i fi wẹ igho ni, fi wẹ emwi nia, rhie igho rre nia, uwu mu igho ya dẹ. Nọ rhie ẹre mẹ. Ah, ọ khin. Ne na yan rhiẹnrhiẹn. Agbagbe, agbagbe, agbagbe. Wẹ ka sọ e. Wẹ ka sọ e. Ogie mwa, u gha tọ kpẹre. Ogie ni mose. Ọ ya mu egbe. Ko yọ. Mẹ ogie na tie ruẹ. I gha ho nẹ, ne u tie avbe igbama. Wẹ ne hia ladian vbe owiẹ na khuẹ. Mẹ họn, baba. Wa si orhu lẹ vbe ovbi ne ọ khẹke. Wẹ ne hia ladian. Wẹ ne iran ya gbun ghe. Ma họn, ọ gha ya ghi asọn ghi ne ukpo. Ọ ghi asọn gu ukpo. Wẹ ne iran ya gbun. Ma họn, ẹ i tie ruẹ ba. Wẹ ne rhọkpa ghẹ ye ugbẹdẹ na khuẹ. Wẹ rhọkpa ghẹ ye ogo. Ya. Ogie, wa tọ kpẹre. Ẹ i tie ruẹ ba. Ogie ni mose. Iya u vbe nu khare. Oya ma mẹ. Lọmọ aba. Oya ma mẹ. Ẹhẹn. Ama. Ẹ ya dọlẹ wẹ. Ẹdẹ na khuẹ, owiẹ fio, ogie mwa wẹ ne ima ya ladian o, vbe igbodẹ ehọ vbe ẹdẹ na khuẹ, ne ọ họn ọ tama ne ọ ma rẹn o, ne ọ họn ne ọ ma vbe uyi guẹ o. Dọzẹ ma khin te wa do gbe ọkhọ. Keke ne ọ wẹ la. Ọlọghọ wẹ, uwẹ sua. Vbe uwẹ, iwẹ keke ne gbe wẹ la wa gheghe tie ẹbọ mẹ. Sẹki bọ mẹ tie ẹbọ na. A u khin, a u wẹ. Sẹki. Uwẹ mẹ mẹ a. A ma gbẹn nọ, wa sikiri, yi wa kalọ. Ija! Kalọ mẹ. Wa gbinna, wa gbinna. Wa gbinna. Erriọ rriọ wa za o. Kugba kevbe ne ọ rhie iwinna ẹvbo, erriọ za o. I ma rẹn o. Ẹ de te irẹn do si gbọn mẹ ma rẹn. Ọ nọ si ebe. Wa ma dẹgẹ mẹ ma. Wa ma dẹgẹ mẹ ma. Wa wu, wa wu. Wa wu. Wa wu. Wa ma dẹgẹ mẹ ma. Gbẹjẹmẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. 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 Gbẹjẹmẹ. Ẹzẹ yọ ẹ. Iwinna wa, a do winna. Ọ lori wa ni, erriọ ọnọ ma vbe agbegbe ghe ba ghe. Wa ghe no ki emwi ne uwa ta na. I ma yọ ni dọlẹ gbe hẹ mu wa ba ke kpa. Wẹ ya mu. Emi rọgba, uwẹ rọgba. Uwẹ ya mu mẹ, uwa mu sọ yọ tọ. Ma uwẹ ma iye gbe. Bi ma igu winna winna okugbe. Ma uwẹ ma iye gbe, ma igu winna winna okugbe. Wẹ ma kpa. Uwẹ ma iye gbe, ma igu koko winna. Ọnise, ma yọ ni dọ egbe hẹ mu wa ke kpa. A na miẹn iwinna ẹvbo, a wẹ na do winna, iwinna ukpọdiọn muẹn. Ọ ma wa miẹn ukpọdiọn mu yan hu, wọ diẹn ne ogie. Wọ diẹn ne ogie. U ma miẹn orhiọn ya winna nian. Winna, ghẹ gbe na fian ghe eke ne u ye. Ugbọn mwẹ ni kpa mwa. Ẹbọ ni ne u tie mẹ, ne ọ gia nọ mwẹ vbe iko. Hey, wa fi ekọkpa, fi ekọkpa wa ni. Ẹ winna rre, ẹ winna rre, ya winna owẹ ba ẹ. Iwinna rre, iwinna rre ọ muẹn. Ọ ma vbe ke na fian la mwa. Iye, wa biẹ ẹgọ, ikha, ide wa ba ye, ko kie de odi eke. Ọ na iwẹn, i ba so da do vẹ. Emwa na gbe wẹ la, emwa na gbe wẹ la. Umẹ dẹ ne gbe mẹ, brother. Brother, no sala. Ghe ke na fian la mẹ ma. Ọ wẹ erriẹn ẹgbẹn di ọghe mwẹ. Wa ya gbẹn, wa ya gbẹn adiọgho mẹ, brother, la gu mẹ gbe. Evba bọ la wẹ gbe. Ọbigọ. Osakpọkan, iye gbe mẹ wẹ gba khian. Iye te la wẹ, ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Uwẹ si ebia. Uwẹ. Ni a na guan yọ nọ, vbe lọgùn. Osakpọkan o. Uwẹ si ebia. Ọnise, wẹ mẹ ọbùnẹ. Ẹ di mẹ jọ wẹ. Ọnise. Sẹ ẹ mi ọkpọ ẹ. Ẹ? Ọ wẹrẹ wẹ. Ẹgbẹ, ẹmẹ wẹ, ẹmẹ wẹ. Wa dia ye kọ kpa winna. Wa lele wẹ winna wẹ nẹ. Àwọn ya vbe fi wa ba tu na ko ya koko tu wẹ mẹ ghi ro wa. Sọkẹ, ovbi arrie. Wa o. Ẹghẹ mẹ sẹ ẹghẹ na le evbare. De evba ni le? Wa vbe mu vala re. Do enu mu vala, iwẹ hin na, iran ya vbe ya mu wẹ kpaegbe vbe otọ. I le mẹ ọkpa, I le evbare, I kpolo, I kpọkpan. A do do rhie evbare, wẹ okpia wẹ emwi, wẹ le evbare. Uzua, I wa do nọ wẹ ne I do le evbare, egbe mu. Ẹ i tie ẹbọ mẹ, la wa nọ le evbare. Bubọ miẹn, bubọ miẹn, de ne uwa miẹn. Ye egbe wa wọn ni Sọkẹn, ọ khian wa ye mu vala vbe ogia ma gie owo na. Iwẹ ne ọ le evbare, ọ wa mwẹ egbe mwẹ emwa na. Uyo be va gunu. E na tama ọ na ro yọ. Iye okpia le evbare. Wa gbe fa gunu. De na mẹ kene rrie. Uzuọ. Egbe kue na wẹ Sọkẹn, de emwi ne ọ lọ wẹ. Ọ emwi ne ọ mu yan wẹ, u mwẹ mwẹ ra? Ne okpia do le evbare ne uwẹ do a re. Esilo. Kpolo vbe ẹrhuẹsẹ. Ọ ma de yo ọ de guagua. La wa ni wẹ ne a le evbare. Iye ota sẹ ne ma ya le evbare. Wa rhie awẹ vbe ọmọ. Gbọ ye, obọ ne tikẹtikẹ ne ọ khian te fi ẹre nọ ọmwa na. Ẹmí ọrọ ya winna vbe ọsugbo. Orhiọn ọrọ ya. Vbe le vbe owa, ẹmí ọrọ ya winna ọkpa. Ha! Ya ghe wẹ, ya ghe wẹ, wẹ erhu khian wa do na khian. Nuna, nuna ẹmí ọrọ ya, orhiọn eso ya winna ọkpa kakakakaka. Wa mu vale lo khian. Iran mu ẹko ye obọ, e baba ma khuẹ emwa na rre. Uwẹ wan dia. Areva. Wẹ ọna khian ya gu wọdọ. U gu wọdọ egbe nẹ na. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ọkpa, eha, ọkpa nọ. Ẹhẹn, a i ka, oya. Ma ka fi, ma ka fi. Ma ka fi. Ni ma ka fi. Ma ka fi. Ma ka fi. Usi ne ghe, ya ghe, ya ghe. Usi, usi. Ukiri gbe. Awa, awa, mu ọkpọ ni abọ. Ya, mu ọkpọ ni mẹ vbe kene mẹ ye. Mẹ ra ghe dia. Ya, wa bia, a ghe dia, a ghe dia. Wa, ya, ya, na. Ẹko. Iyo, Tesi. Tesi. Hey, ọnọ baba jeba. Ibata bi ọkua. Wa, wa, awẹ mu mẹ gbọtọ. Ẹhẹ. De kibata. Mẹ ye jọ. Baba, baba, wa. Aye. Vbe wa sansan rre. Aye zẹ vbe na. Ajo. Wa nene ajo, ajo. Wa la ọ. Wa rhie zẹ. Wa ye ya tima vbe itohan. Da mẹ ma mẹ vbe owa. Wa la ọ. Uviọn gbe yọ sẹ, ọna mẹ ya ta mwẹ wẹ. Wa la ọ, uwẹ ne ọ wa sunu. Wa rẹn ghe ohu imẹ rre, ne imẹ zẹ igẹ ye owa ne I ya mu akhe do vbe owa. Ọ ma wẹ wa khian na rhunmwuda, I i de mudia khẹ wẹ, wẹ iye mwẹ khọ gbe, ọ gha rre ẹnẹ ma na sa mẹ ye owa. Ọ gbe mu. Ya rre rre rre. Wa la ọ, wa la ọ, ma de papa. Ma yan zẹkpẹ, ma vbe Osasu rre, ma fi sẹ fo. Ọ ma wa mudia, ọ wa Osasu, ọ ya. Okia. Hello, sir. Oh, Larry. Sister Mefa, vbọ ru? Ituẹ ma khuọnmwi mwẹ. I ma diọn, vbe mwẹ wa rre yọ ghe, ovbi ẹre. Ẹn, ivbi ẹre, de ke orhiọn wẹ ghi ye? Ẹo, mudia o. Ẹ tama mwẹ wẹ te u ye ẹre emwi vbuẹ. Ọ wẹ mẹ ghi khian hẹ. Ẹ, u miẹn wa ẹtin a rre agbọn, a wa zobọ lọmọ ye mu egbe a. Mẹ ne ovbi a mimi. Mo ma ye ko. Irẹn ẹmwata ni khin, sokpan avbe iyo na ne ọ wẹ ro na, na rhọkpa ẹmwẹ asan, rhunmwuda iyo ọgbẹtin. Kevbe wẹ ọ wa do, ẹ tọ. Iyo, iyo. Ẹgun imi o, iyo, iyo ruẹ o. Wẹ zugbo vbe na? Ugbo. Iyo, unu gba ye na. Lare, come here, come here, come here. Ade, lare. I wa wẹ gberra mwa. Mẹ, Enogie a wu vbe ẹvbo na, mẹ ọ ghi Enogie, mẹ ọ jalele. Wẹ i gberra mẹ, u tuọ mwẹ. I hu erha khin. I hu erha khin. Wẹ gberra mẹ, u tuọ mwẹ. Wa yu. A kpo wu wa yu vbe ẹvbo na. A gba bẹ yọ wa bu wọn. Wẹ i gberra mẹ, can't get. A wẹ, who are she? Who are she? Vbe uwu uwa ye vbe Ẹdo? A wa bera wa bi yua, ovbi emwi ne ọ ma ma. Evbare dan. Tile, usira mwẹ ọmọ ọdọ ẹvbo na. Baba la wowo la, la, baba la ẹgui. Ẹ wẹ egbe sunu vbe Ẹdo vbe imianmian. I ma bẹghe wẹ la wowo. Usira mwẹ ọmọ ọdọ ẹvbo na. Yabọ mwẹ baba, I ghi wẹ Ẹdo vbe. Wẹ bẹghe mẹ. Nọ zẹ lele do gie. Utuọ mwẹ. La o, la baba. Ẹ i de egbe sunu vbe Ẹdo vbe. La wowo yabọ mwẹ. La wowo baba. La o. Mu uhunmwu okpia yọ wẹ na. Kọ baba, la gie esan. Ẹhẹn. La gie esan. Ejesu ovbi ẹkpẹn. U ti gbe ni. Do ma. Ẹ baba. Ẹ, iyu obo, ọ ma yọn a? Ẹ o, I ma rẹn baba, I ma rẹn dọ mwẹ. Ẹ ba wẹ tuọ mwẹ. I yabọ wẹ. Isẹ baba. Ẹ, wa ọmọ dọ. Isẹ. Wẹ sẹ baba. Akhian, isẹ, yabọ wẹ. Wẹ sẹ baba. Wa ọmọ dọ fẹgbe. Ẹ ya fi sausage. De tọ na yi rọ. Wa mi rẹ. Akagbalokpia. Okpia gbẹ. Ẹ ghele ukhin. Ọmọ ukhin. Jale. Ẹ, Enogie a zẹ vbe na. Mọ izẹ. Ejọ nọ. Akagbalokpia. Ye. Wa vbe họ erriẹ na. Ọ sẹ ji fo. Last fight, mẹ da finish one. You know, ni sọ ghi yu obo, ni wọn si ji. Iriọ nọ, iriọ nọ. I ra te wẹ ne u gualọ emwi mẹ sokpan. Obẹse ka tọlọ wẹ vbe ẹghẹ ni. Irẹn wẹ mọ a rhie igho na. Eo. Wẹ gualọ emwi rhie nuẹn ne u ya vbe oyọ ọma. Ẹhẹn, ne ọ wa kẹ vbe obọ mwẹ na. Iyare, I ra wẹ rhie nia, uwẹ Akagbalokpia. Ẹ rhie. Akagbalokpia. Iyare, iyare. Akagbalokpia. Ejọ, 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 kagbo. Ẹdosa, wẹ ma mu gbogbo. Egbe wa wo mwẹ. La wa ma mu egbe ogie rre Usẹ, Usẹ, Osagie. Sokpan, ma uwa gba rrọọ vbe emwi ne ọ ta nodẹ. Ma tama ima u khian Joseph na ra origbo. Ọ i gie emwi o. Dosa, ao, emwi rrọọ ruẹ mu lẹ ni ma. De emwi rrọọ ma gbe ta, ma gbe ma guan. Eh? Na bẹ na wẹ yọ. Vbene a ya ru iyobọ. Demudia. I wi rhie ugbo, Akha ne ọ winna sẹ vberriọ Ibigiẹnmwa. Ma wa na ru sẹ na, wa ma mu gie mẹ. Sokpan wẹ ghẹ ne ọ khẹke ne u do ya họn sẹ na. Avbe Ẹdosa. Unu atọ ni rẹn, use na, ẹ na wẹ otọ na. Avbe mu ẹre na, ọ Osa kẹkẹ a mu ẹre, la ọ rhie ukpọn na rhie ugbo. Ẹdosa, Osa ma na. Wẹ jaji ghe okhian Ẹdosa ye ima. Wẹ jaji. Iya yi ghe ọtiẹn ghi miẹn fan. Ẹdosa wa mu o. Ẹ ughe. Emwi eva ọtiẹn ni, wa vbe nọ na. Rhunmwuda, arhọkpa ne ọ kha sunu da nẹ, ne mu ẹre o. Ọ mu ẹre o. Sokpan, de wẹ iran ghi vbe jo. Ma ni ka ya khian. Kpa la yan kherhe, ma wẹ ne ọ kẹ ghẹ ga, wẹ gi ma eha na vbe ya khian. Ma eha. Ẹhẹn. I ma ye ya ejo, ejo, ya wa gba rrie owa. Ejo. Inu bo, wẹ ghi vbe jo. Ma ye ya jo, Ẹdosa. Wẹ a vbe ye jo a? Mẹ a jo gi ma wa khian. Ẹdosa. Ẹ ka vbe ru bọ ni ma khian. Dosa, wẹ ghe vbe odọ ni? Avbe ọkhọkhọ na dee, iran ma rhie owa tie mwẹ. Vbe guan iran, ma miẹn iran. Dosa, ẹ vbọ sunu da wẹ? Na sẹ nodẹ, u ma vbiẹ. Ẹdẹ vbe mu nẹ nian, u vbe rri ba ẹre. U gha ghi mwẹ mwẹ a? U fi ọkpa ni mwẹ. Unu nọ wẹ vbe rẹn, vbe ọ ma vbiẹ nodẹ. Dosa, wa ghi ho khian. Ko vbe nọ ẹn. U ma vbiẹ na sọn. As ẹdẹ vbe mu nian, u ma vbiẹ. Dosa, wa ho. Ẹmwẹ rhọkpa, avbe ọkhọkhọ ni khian lu iran, ọ sẹ ne a gualọ ẹre. I vbe gualọ iran na sọn, ma miẹn iran. Ọkhọkhọ. Tukutu ke ọkhọ nia. I tuẹ ke ọkhọ. Ẹ, u de gha vbe gualọ ọkhọ. A vbe gie ẹdẹ vbe gbe nẹ. Ija, I khian lu ọkhọ. Wẹ ya ọkhọkhọ. Ẹ, ọkhọ nọ nẹ. Ugbẹn wẹ ya vbe lu ẹre. Wẹ nọ tama, ya lu ẹre. Fo. Ẹdẹ a gbe a, ẹ, ọkhọkhọ. Wa gie. Ọ la wa nẹ o. Ya gie, te kọlọ. Wa nọ wa, wa nọ wa. Ono gualọ ọkhọkhọ ma ẹvbo ya. Ọ ghi ye ọkhọkhọ ru na nọ ku khian. Avbe ọkhọ na, I wa khu iran ne ogia dee. Ma i te gbe iran, iran ma viọ owa. Miẹn emwi ra? Ọghe Fini, I ra ghẹ ẹre, ọ ma de gbe mwẹ rhọkpa. Ọ ma gbe. A vbe dede rua yi. Ọghọ ni wọ, vbe gha mẹ na tẹn mwẹ. A mẹ a rrọọ nẹ vbenian, ọ vbene ọ ha ye. Ọ miẹn unu ghi lọghọ. Ẹmwata nọ. Aji, I ka vbe nọ mwẹ dẹdẹ. Uwẹ a mobọ yọ ọghọghọ ru, u yo khure. U khure vbe miẹn avan na na. U vbe khu ọkpa yo khu ọkpa rre, ọfọ gha ligie nẹ kua. Ọ mobọ sunu, ọtuẹn rre emwa nian. Gu mwẹ guan. Emwi nọkpa sunu, emwi ne ọ khuọkhọkhọ, emwi ne khuẹ ba. Ọ ma do kha vberriọ, rhunmwuda I ka vbe nọ ruẹn nẹ, vbene ọ tae na, I ru vbe tae vberriọ. Emwi nọkpa sunu ghẹ na sudua. Ẹhẹn, Aji, a ma ye ugbo vbe akhuẹ. Ajo, ajo, iwinna vbe fo vbe ugbo a. Ọ ma. Sọkẹn. Vbọ? Lare, lare, ghi tie wẹ. Vbọ wẹ te imẹ da gberra wẹ na, wa gu tie mwẹ, wa ya mwẹ ya. Sọkẹn, I wẹ u lare ghi tie wẹ, bun ya die wan. Iya, I ukpo wẹ mẹ sẹ vberriọ ne ọ ye obọ kpa tie mwẹ. Sọkẹn. Wa ya mwẹ ya o. Ọ sẹ gbọdọ iye ẹgbe. Eyo, Sọkẹn. Iye ẹre da wẹ biẹ wẹ a. Vbọ? Ẹ ya, ya, ya bi wa o. U rhie azẹn. Vbọ rhie azẹn? Vbọ ka mwẹ kan wẹ yi? Sọkẹn. A wẹ yọ sẹ, wẹ na, i si wẹ na fua. Ẹmia. Demudia, u gualọ emwi ne uwa ru mwẹ ya. Wa gbe mwẹ a. Wa gbe mwẹ a. I ma kpọnọ ne ọ sukpọ wẹ, vbọ ghi gẹgẹ khian wẹ ya wẹ ni. Mẹ wẹ dẹ na. Wẹ da yi. Ye da wẹ ye vba la miẹn. Demudia wẹ dẹ na Sọkẹn. Wẹ ya, ye da wẹ ye vba la miẹn. Ghe, a wẹ ba ki wa rẹ obọ. Uwẹ ni rọ. Uwẹ ni rọ. A bọ mu ẹ. Demudia. Wẹ ya bọ mu, wẹ ya bọ mu, wa miẹn emwi ne u gualọ vbe egbe mwẹ. Wẹ ma na miẹn ne uwẹ gualọ nẹ, wẹ i miẹn mwẹ, do vbe wa gbun yo, wẹ ẹvbo na, vbe ọ ma ye. Ege na tian. Azẹn ne ọ ni khian gbe uwẹ egbe, ogbegbe gha gba khuẹ, ke na kpa khian wa gbuẹ khian. Wa rhia owẹ, wa rhia owẹ, mudia ke je ne ya ta lọ na je mwẹ. Iyo. Oye guan. Idemudia wa nọ, I wa de vbe odẹ ba ru, te ọ tie mwẹ mẹ dẹdẹ, ọ na wa gia bishop aro. Iye mwẹ o. Idemudia na gbe uwẹ. Idemudia na gbe uwẹ ju wẹ aro. Ẹ ye. Idemudia, yan vbọ nian. Yo, ọni ju wo tọ ni. Iye mwẹ o. Ẹrọ agbọmọ ya ide. Idemudia yugbe yoko. Yugbe gbọdọ mẹ gbọdọ si o. Ọmọ ẹgbẹ́ sí Idemudia náà gbọ́mọ jù àwọn Idemudia o. Ọwọ́ ẹgbẹ́ ìwé kí ẹ̀ náà mi ẹ̀wọ̀n Idemudia. Iye ẹ̀wọ̀n ọmọ kú o. Ẹ̀wọ̀n mi wọ́n gbọ́ bí ọmọ kò rẹ̀ bọ́ náà. Idemudia, ìyá bá wọ ẹ̀wà, ubìrì ya gbọ́ ẹ̀. Ọmọ sẹ́sì ya mi yẹn lọ o. Ọmọ sẹ́sì ya mi yẹn lọ o. Ọmọ ya mi yẹn lọ o. Ọmọ ya mi yẹn lọ o. Yẹ̀wù. Ẹkpo na wa ye ne egbe ya wa wọ mwẹ. A ma rre iwinna gbe sokpan egbe wa wọ mwẹ. Ya ye wọ ka rrie ugbo mẹ ke do vba wẹ, da egbe ya wa wọ mwẹ, ya ka rẹ wẹ nẹ. Uye egbe, uye egbe. Iran rre do wẹ a dee. Wọn mi wẹ uye, uwẹ uye ni, eh? A wa ke wa ya mu wa sisi ọkha ni. A kuẹ ni wọn na fo. Mẹ ma kha gha mu sisi ọkha. Igho wọ khian ka khian. Mẹ a do vba wẹ. Ha, agbọn ne ọ wẹ gbe ua. Wẹ rri evbare? Eh? Mẹ, ẹghẹ mẹ khian ya hẹ wẹ ni, mẹ le evbare mu gie uwẹ. A zigha ne le gbe, kọ. Ẹ rri guy, a le evbare ya. A wọ ọghẹdẹ ne le. Demudia rre gbọmọ yọ aro. Yan vbe ine Demudia. Yan vbe Demudia. Abẹ vbe aro. Ọ ghi wa, Idemudia. Ọ ma mu ni ma mu ẹ, ọ na gbe mẹ. Te I bu ẹre na, ne ọ wa gbe ima wẹ nẹ kugbe. Ẹ te I gu ẹre, ne ọ gbe ima ọmọ kugbe. Nene gbọmọ ya Idemudia. Ẹro wa, Ọrigbo. Demudia. Demudia, ẹro wa. Yẹvbo! Ẹ ye, ghẹ, vbe ọ rre nẹ? Ghẹ, ọ ma ta, ọ ye, ọ ma gbe odẹ. Lahọ. Ye ka bọ gbe. Lahọ. Ye ka bọ gbe. Lahọ, lahọ. Una gbọmọ, Demudia. Lahọ. Una gbọmọ. Lahọ, lahọ, wo, lahọ. Ọnise, ah. Lahọ, lahọ, ghi biẹ ka ya khin, biẹ ka ya khin, lahọ, wo. Biẹ ka ya khin, lahọ. Lahọ. Nene. Ugbia ru na. Ha? Uwa wan. Ọ ma do sẹ wẹ gbe ọmọ dọ wa o. Uwa wan. Uwẹ wẹ ne imẹ ru, ẹ okhuo wẹ khin, okhuo yẹn khin. Gu wa vbe ọgba vbe a gbe vbọ. Ma vbe ọgba de, ọgba de na. Ẹ okpia wẹ khin. La wo wo la la. Ivie kọ ya gbe. Ẹ okpia wẹ khin. Ivie kọ kpia. Ma vbe ẹzọ de na. Dayi. Ma vbe ẹzọ de na. Ẹ to wẹ lori wan. Ọ ma ghi lori wan. Erha vbe iye winna mwa na. Iran la ọghe ọgbin na khian wẹ, orhiọn ọgbin na guẹ. Okpia okhuo, ne kue mu, la wo wo la o, la wo wo. La o. Akia o, la wo wo la o. La o, la wo wo. La o, la wo wo. La o, madam. Wa lẹ ne u ya kọ ye. Wa mu, wa gbe kata sa mẹsẹ wẹ. Wa gbe kata sa mẹsẹ wẹ, Demudia. Wẹ, wa miẹn mwẹ. Wa miẹn mwẹ, a tọwọ khian de ju obọ ni. Wa miẹn. Wa miẹn. Gbẹ. Gbẹ. Lahọ, la wo wo, lahọ. Kuvẹrẹ, kuvẹrẹ, wa wẹ tua gbe. Ọmọ te wa do gbe ọmọ jua o. U na wa wan, na wa khughe. U na wa wan. Okpia wẹ khian okhuo. Denu kigho yi. Baba, ọni wẹ a ta yọ. Wa wẹ ne ta yọ. Ugbia wẹ ne mẹ ta yọ. Mẹ a rre emwa na winna. Te wẹ a ru, wa lele khian. Si otiẹn si ẹkpirro. Dasẹ. Tota, ya rhie emwa tota ni a khama wẹ. Avbe okhuo ni vbe ẹvbo na. Ọ zanzan wẹ gan. Ọ zanzan wẹ gan, vbene Atalakpa ya rhie gbe miẹn owa, ọ zanzan wẹ. Idemudia i ke gba, ya gbe ovbi ẹre, ọ ma rẹn ne a miẹn ẹvbo na. Okhuo ni a zẹ nọ, ogia zẹ nọ, a zẹ na zẹ. Wẹ ma rẹn ẹvbo na. Wẹ ma rẹn okhuo ni vbe ẹvbo na. Ovbi, I te rhie ọghuẹ fo. Ovbi ẹguae tuẹ ọba. Mẹ a miẹn mẹ tu ye. Iyo ọgbẹtin, ẹ iyo iyo, ovbi mwẹ, ivbi eva na wa ya dugie nẹ ẹbọ. Odaro, wa miẹn ghọghọ nọ. Pua, ya tọ mwẹ nẹ rrie do. I tọ mwẹ nẹ. Wa ghọghọ vbe odaro. Sokpan, ẹ yo yo. Wa wẹ, a wẹ dayan, dayan, dayan. Iran ma evba vbiẹ oja. Te uwẹ rre ẹvbo na ẹkan? Emwi ne ọ sunu vbọ, u ma rẹn. Ayọn na kpa, ọ wa sẹ wẹ. Erriọ ẹvbo ya ta. Epa ghẹ la wowo, ne I ye emwa na sẹ mwẹ, lahọ, a rrie owa. Lodẹ, ne I ye na sẹ mwẹ. Ọni mẹ ta na wẹ. Ẹ do mu ọgbẹ ba ẹre. Enogie a zẹ ẹvbo na, mọ izẹ. Evbare dan, evbare dan. A gu mwẹ tama Enogie o, ọ do ghe ma rre o, ya. Wa rrie odaro, wa rrie odaro, odaro ama. owa, ọ ladian sin. Sokpan ọkpa nọ na mwẹ, Edosa, vbene ọ ye uwa ya yin vbe owa na, tuẹ ma vẹ mẹ rẹn. Ọkhọkhọ, ọ wa khuiye okhuo rre vbe idunmwu. Ikpi wa wọ mwẹ, ne owiẹ vbe ọ khian kpa, nene emwi ne ọ silo khian, ọ silo ye uwu ẹkpo. Wa rrie. Ọ ma zẹ yọ mwẹ re. I ma rẹn vbe ne ọ ghi ya ru. Ọ ghi ru ọkhan na na. Mẹ tobọ imẹ vbe ghẹ ẹre. Sokpan, vbene ọ ghi do ya yin vbe okiekie na vbe asẹ na, fan vbe ọre ma bọ mwẹ. Ọ ye mwẹ ghe ọkhan ni mwẹ emwi ne ọ mu lẹre. Ọ gha rre ya guẹ na. Guẹ guan. Emọ. Emọ vbo? Ma ya vbiẹ. A ma rre nẹ, a rre nẹ na mwẹ ne u gia la Edosa. Edosa, gu mwẹ guan. Vbe ọ sunu? Rhunmwuda, ovbi ẹghẹ kherhe gha dee na, vbene u ghi ya ru emwi, ọdiọn ma vẹ mẹ. Vbe ọ sunu, gu mwẹ guan. Ẹ i vbe rhọkpa. Ẹ i vbe rhọkpa. Ẹ i vbe rhọkpa vbene u ye na. Ọvbokhan mwẹ, gu mwẹ guan. Wẹ vbene u ya khuọkhọkhọ lẹga owa hẹ, mu ọkhọkhọ fi ẹkpo, viọ emwi yọ, u viọ ayọn yọ mu kpa. Tama, gu mwẹ guan, wa mu ọkhọkhọ yọ na, wa ya ru. I mu ẹn ne ọmwa mwẹ. Mu ne ọmwa mwẹ. Edosa, tama mwẹ, a vbe si mu ọkpa ne ọmwa mwẹ ra? I ya nẹ. I wa vbe ghẹ mwẹ o. Ẹ o, u ma rẹn ẹmwẹ ne u ta vbe unu. U mu ne ọmwa mwẹ. U ya nẹ, u ya nẹ. Lare, u rhie na ọkhan na. Ẹ do si ẹmwẹ gun mwẹ, ne I he ye na, ọ he sẹ mwẹ. Uwa. Gha khian. Iya. Na ivbi eva. Ọmọ mẹ eva. Ọ miẹn ọmwa. Eh? Edosa, vbọ sunu? Imina nọ. Imina. Imina. Ọna wa rhie imina. Wa rhie imina. Ke I miẹn ọmọ mẹ eva. Ivbi eva. Iran wa rhie otọ, iran na viọ ọmọ mẹ eva nẹ, iran na viọ yọ. I ghi ghẹ, I na mu ọmọ mẹ eva ni, I na viọ eva obọ, I na khian kua. Unu nọ wẹẹ, imina kẹkan nọ, kevbe wẹẹ imina esi nọ, deghẹ u viọ iran. I ghi ghẹ yo, I lovbiẹ imina kẹkan nọ. Ọ. Ọ. Nẹmẹ. Wa ladian nẹ. Ma sẹ gie mu ekpigẹ ni je wo ni ma do mu. Mẹ te a vbe mianmian. Ọ ma, wẹ ka miẹn iye mwẹ. Wẹ a rre do lalu wọn mwẹ vbe a sẹ kpẹban. A do lalu wọn mwẹ. Ọni wẹ mẹ wẹ rhiẹnrhiẹn, wẹ ya ha na. Ẹ rriọ, I ma kha rriọ. Ọ ma. Ọghe ọvbokhan mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn. Sokpan ọ ghi ye mwẹ, ughan nọ. Gu mwẹ khama o. Emọ rre owa o. Adam, iran ya vbiẹ. Ya gba okhian. Ovbi iye eva. Ebade, ebade, a gu mwẹ khama ne okiekie do ghe ma rre o ya. Ebade o, ebade o, ebade, a gu mwẹ khama ne okiekie do ghe ma rre o ya. Come here, come here, come here. Iviẹnmwa, come here. Na, ẹ i so, ẹ i viẹ, eve bogbe, ekpa ẹmwẹ ne ọ sunu. Na, Osanobua gha ruẹ, ne ọ wẹ iyafẹ, iya idọdọ na. Baba ruẹ, obọ ne ọ fi ugbe ẹre, ọnii vbe ọnii vbe. Nọkpa, ọtẹn na. Ọ ru ye kọ ẹre nọ. Ọtẹn mẹ, ẹ, wa yọ ni ya kha. Ọvbokhan, e ma rre o, ọyọyọ, ọvbokhan. Wa miẹn. Emwi ne u ta na, u do ma vẹ ne ima rẹn. Ne ọ do ma vẹ nuẹn, ọ ta yọn nọ. Ẹ ma yọn ta. Ẹ i ta vberriọ. Ọ na ta, ọ na nene emwi, ọ da yọn, ọ da yọn. Wa khian vbe ẹvbo da o, ke ma fi ovbi ẹre. Ladian kpa, ẹmwẹ ọ da yọn nọ. Wa khian vbe ẹvbo da o, wẹ ne khian kpẹgbe. Ma ọnẹ wẹ sẹ. Osanobua khẹ wa mẹ egbe, ọ do miẹn wẹ, emwi ya fẹ, ọ ye wan. Ebade wa gu mwẹ khama vbe Enogie, ọ do ghe ma rre o ya. Ebade, ebade, wa gu mwẹ khama vbe Enogie, ọ do ghe ma rre o ya. Ebade o, ebade, wa gu mwẹ khama Enogie, ọ do ghe ma rre o ya. Ebade, ebade o, a gu mwẹ khama Enogie, ọ do ghe ma rre o ya. Ai, ma kẹja sisi wan gbe. Ẹghẹ ọ na suẹ. Ebade o, ebade, usẹ ne ọ sọka si yeghe, usẹ ne ọ sọgi si yeghe. Ọna wẹ ya gba vbe igbava. Ne ọdayọn ni, ọdayọn ne ọ rre ẹvbo na nian. Rre ẹvbo na. Ya wa rhie ọmọ mudia. Ma vbe deba na, ma vbe Ẹdosa. Wa miẹn ma mudia vbe odẹ. I ma te khian rhie ọnii ta yi. Ẹdosa na wẹ ne I danmwẹ emwi ne ọ khian ta, a ma emwi ne ọ khian ta. Mẹ i ghe ọ talọ vba. Ọ gha i tọ ọkpa vbe uwu ẹre. Ọ wẹ mwẹ wẹ ne I ghẹ mu ohan ye emwi ne ọ khian sunu, wẹ ẹghọghọ a la ma gie owa. Emwi ne ọ ya kha. Ọnii wa te vbe sẹ ne uwẹ a vbe a wa do a yi a. Emwi hia mwa wa do yi. Iyayi te ọdayọn ho ne ọ khama ruẹn wẹẹ, ne uwa rhie orhiọn hin emọ ne ima i biẹlẹ na, ivbi eva na. Rhunmwuda, u gha ye vbe sẹtin biẹ ọvbehe, ọ ye mwẹ wẹ ọnii ọre ne ọ tama ruẹn. Osa ọkpakpa rẹn ne ọ sẹre ra ne ọ khẹke. Emwi rhọkpa i rrọọ ne ima sẹtin ye ẹtin ima o. Ọma, I ghi rhie mwẹ wẹ guẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ukpa vbe wa ya wa do wiẹ na. Ẹtin ruẹ nọ gie mwa. Ya ye emọ gha mwẹ iran vbiẹ re. Avbe kpọnmwẹ do anu mi. Emọ na nẹ, na wẹ ladian agbọn vbe owiẹ na. Lẹlẹ iran ladian. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa. Zẹ vbene u gie, dadu gha wa ladian. Emọ ya fẹfẹ, iran na wọn ẹvbo dọ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Emọ na, kugba kẹghẹ na wa nẹ emwi a wẹ ne iran do winna iwinna ẹvbo. Iran vbe ogie mwa, iran wa ka obọ hia. Rhunmwuda ọna, vbe ekhọe mwẹ, imẹ a wẹ ne I zọ ẹvbo iro. gie emwa, na tie ibẹka ni sẹ owa, na ho ya ko nian. Zẹ vbe iwinna esisi, iran winna vbe ẹvbo ima na. Ogie mwa tọ kpẹre. Zẹ vbene nọ kẹ mwẹ tọ vbe ogie mwa. Ọ vbe gbẹgẹ na gie emọ na, na tie gie iran ne iran rhie iwinna ẹvbo, iran wa mu egbe ye iwinna ka ogie mwa. Iran si egbe, iran si egbe, zẹ iwinna ne iran winna, iran wa bẹ, wa rhie egbe ba ba. Ogie mwa. Ama, I gha wẹ vbe ya khian ẹre. I gha wẹ vbe ya khian ẹre. Ogie mwa wa tọ kpẹre. Ọ mwẹ wa tọ wa kpẹre. Ogie mwa. Ire, wẹ ne u do khama wẹ wẹ izẹse ni, ọ sẹ otọ nẹ vbene enikaro ya gie mwẹ. Vbene a gbẹdẹ ra nọ dee, a khian mu ẹn sẹ ufomwẹ. Ne u la ogie mwa, ne u gie ulẹvbo ne ọ si ore ulẹvbo na ya fẹfẹ. Wẹ vbene a gbẹdẹ ra nọ dee, a ru izẹse ni, wa tọ kpẹre ogie mwa, ne u la ne u bu iran dee. Ne ọ ma ru vbene a khare na, ọ gha rrie evba. Wa tọ kpẹre ne ogie. Ọnrẹn ne Ọba ma kan. Jare, jare. Erriọ nọ. Evba orhiọn mwẹ orhiọn egbe ke do a die ẹre na khin. Erriọ nọ. Vberriọ gha rrọọ. A ma ghe yẹn otọ rre nẹ. Orhiọn sotọ. Ọ ghi ye erriọ nian, ọ yẹn mwẹ sẹ mwẹ. A ke do a te sọkpa nian. Ọ do gha rria emwi. Emwi do a rria vbe ẹvbo. Ah, wẹ sẹ o. Ghe ma tọ kpẹre. Koyọ. Dọmọ. Ẹtin ruẹ. Iwẹ ni guẹ wẹ, ẹdẹ ne ẹdẹ rae, ọre ẹdẹ ne ohẹn khare, wẹ a khian ghi ta emwi. Ọnii ọre ne ọ kan mwẹ ivin eva ni. Ẹdẹ ne ọ da khian ru ẹmwẹ iran, vbe aro enikaro. Ma họn. Iyọ baba. Ẹtin ruẹ, wẹ ni guẹ rẹn. Baba na nian, u ghi bu Osa ẹtin ne u ya gha ma ẹn, ne ọ mu egbe ye otọ. Iyọ, gie ma tọ kpẹre. Enogie ọ gie mwẹ rre, ọ wẹ ne I do guẹ rẹn wẹẹ, ẹdẹ rae, a khian wẹ emwa ne ọ kan ivin eva wẹ ni o, ne uwa mu egbe. Ẹdia mẹ ọre vbene a ta khian, u lahọ mwẹ, vbe uwu isi oro na, ghẹ mianmian ya khama edanmwẹ dọghẹre wẹẹ, irẹn nọ ne a miẹn izẹse na ọgbagha. Erhọkpa ghẹ ye ugbo, erhọkpa ghẹ ye ogo, iran ghẹ ye ẹzẹ. Ne ọ rhie obọ gberra vbene I khare, ọ gha rrie evbare, evba ọ miẹn, ọ ghi ya rae. Dọmọ gie mwa. Dọmọ. I gha ru vbene u khare. Dọmọ gie mwa. Enikaro wa ru ẹse, ne a na miẹn wẹẹ, wa na bu ẹdẹ izẹse na, wa ru ẹse o. Ẹvbo, ighele, igbama, ke okpia ke okhuo ne ọ rre ẹvbo na, ogie mwa wẹ ẹdẹ i ra khuẹ, ne a ghẹ ye ugbo, ne a ghẹ ye ẹzẹ, ne a ghẹ ye ẹki o, rhunmwuda izẹse ne a zọ vbe ẹvbo na ne ọ ka ẹmwẹ ivin eva, ne ọ họn ọ tama ne ọ ma rẹn o, ne ọ họn ne ọ ma ivbe, rẹn ọ ghi rẹn o. Ẹvbo, ighele, igbama, ke okpia ke okhuo ne ọ rre ẹvbo na, ogie mwa wẹ ne a ghẹ ye ẹzẹ o, ne a ghẹ ye ẹki, ne a ghẹ ye ugbo, ọ mwẹ izẹse ne a zọ vbe ẹvbo na o, ne ọ ka ẹmwẹ ivbi eva, ne ọ họn ọ tama ne ọ ma rẹn o. Ẹvbo, okpia ke okhuo ne ọ rre ẹvbo na, ẹdẹ ne I ya khuẹ, ogie mwa wẹ ne a ghẹ ye ugbo, ọ wẹ ne a ghẹ ye ẹki, udese ne a zọ vbe ẹvbo na, ne ọ ka ẹmwẹ ivbi eva, ne ọ họn ọ tama ne ọ ma rẹn o. Ẹvbo, ighele, igbama, ke okpia ke okhuo ne ọ rre ẹvbo na, ẹdẹ ne I ya khuẹ, ogie mwa wẹ ne a ghẹ ye ugbo, ọ wẹ ne a ghẹ ye ẹzẹ, ọ wẹ ne a ghẹ ye ẹki o, udese ne a zọ vbe ẹvbo na, ne ọ ka ivbi eva, ne ọ họn ọ tama ne ọ ma rẹn o. Ivbi mwẹ. Eo, mẹ te wẹ imina gha ye, te wẹ imina nọ. Imẹ ghẹ te iran mu ẹsẹ o, mẹ ghẹ te iran mu ẹsẹ. Erriọ agbọn ye. Ọ ma deghẹ ọ ghi vbe nọ. Osanobua ne ọ ru ọna ne ima, ọ gha ye vbe wọ vbe ne enikaro khian ghi rrie. Ẹmwẹ ne a miẹn vbe agbọn. Mẹ te aro ghe ọghe ogie iran yi. Sokpan, imẹ ghẹ ẹmwata nọ. Ọ ma, a deghẹ ọ ghi nọ. Ọ ma. A gha biẹ ivbi eva vbe ẹvbo, ta ye erha. Wẹ ye iran rre owa. Vbọ iran rre owa, vbe iran yi? A vbe rre owa. Ohẹn nọ. Ẹghẹ ne a bu unu kpo vbe ọgba ẹre, ne uwa la ugha, ne uwa viọ emọ ni ladian. De emọ ne iran viọ rre? Ẹ o, de emọ ne iran viọ rre, I ghi mẹ. I kalọ uwa ya. Wẹ ne ọ mẹ na kalọ, wẹ ne ọ bun rọ. Wẹ mẹ hia kalọ, ivbi mẹ. Ọ khan do viọ. Na mẹ tie mẹ o. Na mẹ sẹ mẹ a re o. Na mẹ a tie mẹ. Do okhuo, yọ pia ni ye otọ, a ke miẹn wa vinegar ode yan wẹ. Ẹzẹgiẹ wa la, ọ gha rre wa viọ emọ ni ladian. Ivbi mẹ, emọ ni mu ye ẹko ye ukin. Ọ wa khian do viọ. Wa do ya viọ. Wa do ya viọ. Nene. Nene sẹ mẹ a re. Nene sẹ mẹ a re, nene. Osa ne ọ viọ emwi na gie ima, ọ ma gbe egbe ruẹ. U ma vbene ọ ye mwẹ. Mo mu ye ẹko. Mo vbene ọ ye. Vbene ọ du wẹ, erriọ ọ di mẹ. Ẹ o, I ma chachi. Ọ da mwẹ. I ma chachi. Akparo ni ma sẹtin ru ni, agbera Osanobua. Do sa sẹpia na ẹ o. Sẹpia na ẹ. Ivbi ma kha na. Ivbi ma. U viọ ne iran. Ẹmwẹ, I kue. I kue o, wa sẹ mẹ ẹ wẹ. Wa sẹpia na ẹ. Sẹpia na ẹ o. Ijo! Ibunẹ o! Ije! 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 Ẹ o! Ẹ o! Ibunẹ o! Ijo! Nana! Nana, wo, wo, nana! Uke jọ mọ ki yẹn gbẹgbẹ mẹ wa. Ni wa wu ma sẹ a wa. Wẹ ne iran ghi rhie mwẹ mẹ wa, wa mu vbe mwẹ mẹ, wa la wo wo. Izẹti, wa la wo. Nẹmẹ, nẹmẹ, ẹ o, ẹ o, sẹmẹ, sẹmẹ o, wa mu vbe mwẹ mẹ. Izẹti te kpọdọ na o, Izẹti te gbe, wa mu vbe mwẹ mẹ o. Iwu nẹ. Vọvọ bọ. A i ke miẹn, wa kpe ivbi mẹ, I wa rhie agbọn mwẹ ma sẹ, mẹ wa wu, ọ ma sẹ. Osanobua, Osanobua, yabọ mwẹ, yabọ mwẹ ne u miẹn orhiọn mwẹ yi. Iran ghẹ emwi ne ọ khẹke ne I te rhie ẹdagbọn mwẹ rhunmwuda imẹ ọ si egbe mwẹ. Sokpan ne I ye na ọ sẹ mwẹ egbe. Baba, la ọ yabọ mwẹ. Ah, ana khinẹ, ana khinẹ, wẹ, ai, awa, awa, awa ya tie dogi, awa, ai, eva edan. Wa tore. Ebola wo wo. Wa rrie vbene. Erha ma ka wẹ ye na je na. Ọ ma ka mwẹ. Ma ẹ wẹ ọgba wo. Ghẹ. Ghẹ. Emwi ma khẹke ne ọ sa mwẹ rria, rhunmwuda enogie a zẹ ẹvbo na. Mọ ye. Ẹwẹ ne ọ rẹn mwẹ egbe ma khẹke ne ọ biẹ emwi ni. Ẹzẹgiẹ, ikue. Ẹzẹgiẹ, ye nọ na ni. Sẹmi, ẹrẹkẹdukẹrẹ, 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 wa. Amaka wẹ ye na je na pa Sẹmi, ẹrẹkẹdukẹrẹ. Ẹrẹkẹdukẹrẹ pa Sẹmi na. Adagba rẹ sẹ ne wẹ ina ya je a. Sẹmi, epa. Epa Sẹmi, ẹrẹkẹdukẹrẹ mẹ wu. Epa ko mẹ gbẹ. Osanobua, enu eva de o, enu eva de Osanobua. Sẹmi na epa. Zẹgiẹ. Ena ye na ma kan wẹ, ena ye na ma kan wẹ, oriri mwẹ mẹ la wowo, oriri mwẹ mẹ agbọn mwẹ nọ agbọn wẹ. Uwo ni ya ta mwẹ nogie. Zẹgiẹ. Mẹ gbegbe nẹ wọ ma kan wẹ yọ. Adewa. Kan wẹ. Move, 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 move. Ah, wa bẹ wa bẹ. Wa emwi ne ọ wu, ọ wu ọkhan vẹ, ọkhan vẹ mẹ. Pua! Wa i dan, a wa bẹ wa bọ khọn. Ọkhan, a do gbe ku yi ma ẹvbo. A do mu ẹvbo na rhia. U a do mu, ọmwa rhọkpa a do mu ẹvbo na rhia. Do gbe ku yi ma ẹvbo. Ibe emwi ne ọ khukhun, a wa bẹ mwẹ wa bu wọn. A gha biẹ eva vbe ẹvbo ta ye erha. Wa sẹ emwa do gban wẹ bua. Ogie mwa, I yayi wẹ, ogie mwa, ọ gie ibiẹka ni ne iran do gban wẹ ẹbọ na. Ẹmwata nọ, zẹ vbe izẹse na khian zẹ ọghẹ na. Ẹ nọ. Ẹbọ ni viọ eva ruẹ ẹse, izẹse ni ghe ọ sẹ obọ nẹ nẹ nian. Ma rẹn ighẹ ọ te a kpẹ egbe ne u la ọ ne u ya bi ima. Emwi ne a ru dẹdẹdẹ a ye ru, I yi uwẹ, ẹ nọ, I do wan evbare, erha mwẹ vbe do wan evbare, ọ kevbe si mẹ egbe. Ne u la ọ, ne u miẹn ima re. Ohẹn, I yayi wẹ te ima ru emwi abe ni ku vbe ẹvbo na. Ẹbọ ni viọ eva la ọ, dọmọ emwi kemwi ne ima rhirhi ru ẹre. Ma rẹn wẹ ọ te a kpẹ egbe ne u la ọ ne u ya bi ima. Ọbo, wa gha khian, ukpe eha rre ogie ọre ye na. A ma gbẹn ẹga mwẹ, kevbe wẹ a vbe miẹn emwi rri ne a vbe gbe mẹ. A ma vbe rhie ẹghẹ ne a rhie ayọn ne a vbe sa mẹ. Adeghẹ a ma i bi ivbi eva, a vbe ru mwẹ ọnuan. Ọna egbe emwi ne ẹvbo na ru, ne a ru ima ni ivbi eva re, ne a na miẹn ima na ghi mu ma ke khian ogie iran. Sokpan ọmọ na ghẹ dosa, ọkpa, ọ na gbẹnnẹ ẹga ima, ọ na viọ ọkhọkhọ eva ka ayọn kevbe ikpẹvbe nẹ, ọ na do ya ru mwẹ unu. Ọ wẹ ẹre sẹrriọ, ọ na vbe rinmwian mwẹ ne I lahọ ne I ya lele ekhue, ne ima ghẹ gie ivbi eva ne ọ biẹ, ne I ghẹ gie iran emwi. Ọ rinmwian mwẹ sẹrriọ, I na yin ẹkhuẹ rre. I rẹn wẹ, emọ na, wa viọ iran gie emwi biẹ iran. Ke ẹdẹnẹrẹ na kpa, Rhunmwuda ọmọ na ghẹ Edosa, kevbe ọkpa, emwi ghi khian ghi ya miẹn vbe ẹvbo na. A khian ne I ya ye iyẹn na sẹ obọ ogie mwa. Miẹn ọmọ ne u mu gie ọtuẹn. Ọ mu nọkpa lele na mu gie ovbi ibiẹ ọe. Ẹbọ ni viọ eva. Wẹ se o, ka wa wẹ se o. I khian. Ya ya ka wa wẹ se, wa wẹ se. Wa wẹ se ni ka. Vbene u khare. Gẹkpa, gẹkpa, gẹkpa. Ọ ye na wa gualọ lele abẹ vbe ya khian yi. Ọ ya fian ma gbe wan. Emọ, vbọ sunu? Ẹbọ ma miẹn. Enikaro ma miẹn. Baba. Enikaro wẹ sẹ. Enikaro. Baba wẹ sẹ. Enikaro wa wẹ sẹ. Emọ. Enikaro wa wẹ sẹ. Udazi, wa ru ẹse. Wa ru ẹse. Ne uwa ma ru ọ ye sẹ. Eo. Osanobua, wẹ ọre ọ na mẹ. Ru ẹse. Wẹ ọmọ, wẹ ọmọ, wẹ ọmọ. Wa wẹ sẹ. Udazi, ru ẹse. Eo, ọ ya sunu ẹ. Vbene ọ ya sunu, ne uwa na wẹ imẹ ọkhọkhọ, ikhuo ọkhọkhọ lẹga wa, lodiba ladian, asọn ne I na vbiẹ, eke ne I gha muẹn yo. Ẹbọ, ẹbọ ne ẹvbo mwa. I rre, I viọ ikpẹvbe nẹ, I na muẹn. I na muẹn okpurhu. I na rhie ọga yọn. Na wẹ ne u la o. Iviẹn eva ọghe ọtẹn mwẹ, u ghẹ miẹn yeye. I viọ okpurhu na guẹ, ne u la o, ne u miẹn ọvbehe, I he iviẹn eva ni, ne u la o wowo. Emwi ne ọ di mẹ vbe ọtẹn mwẹ ke ọdafẹn ọnrẹn ẹre nọ, ne u la o wowo. U ghe nian, u rhie emwa na ke ẹkpo rriọ gha dee, a ma miẹn ne ọ gbẹn ga ruẹ. Ne ọ vbe rẹn u rre emwa, sokpan ghi sigbe ivie eva na, a wa khian rhie guẹ, ne u la wowo, ọ ya mwẹ mu avbe ọkhọkhọ na rre, ne a wẹ ne I do gbe nuẹn, ne ọ gha esagiẹn ne u khian wọn, ne u la o. Wẹ gie ọre emọ ni ye ruẹ ne u la wowo, la o. La o. Lahọ. Ya gua ru ne u miẹn ọmwẹ, ma gua ru ne u miẹn ọmwẹ re. Lahọ, ọvbokhan khin. Ẹbọ ne ọ mwẹ emwa ne u lahọ. Lahọ o, u miẹn ọmwẹ obọ ọvbokhan ya wẹ. Lahọ o, lahọ. U rhie esagiẹn, na do rhie esagiẹn ọkpọrọ na nuẹn, ne u lahọ. Ẹ gi iviẹn eva ni, esagiẹn iviẹn eva ni o, ne u lahọ wowo. Lahọ. Oh. Lahọ, ya gua ru ne u miẹn ọmwẹ, gua ru ne u miẹn ọmwẹ o. Lahọ o. Enọ. Baba na nian. Dosa. Khọkhọ, irẹn khian gha miẹn, a khian ya ru irẹn. Ọ na vbe zẹ imẹ, ohẹn ne ọ khian gha ru irẹn. Ẹo, akpọnmwẹ Osa, akpọnmwẹ Osa, dazu wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Dosa, wa ma mẹ, wa ma mẹ. U dẹghe emwi ne I tama ruẹn. I mean, Osanobua ẹtin nọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ o, Osa wẹ sẹ, ne I ka wa wẹ sẹ o, Osa wẹ sẹ. Ẹvbo wa tọ wa kpẹre. Enogie wa tọ kpẹre. Ya so gbe. Lare. Ẹvbo wa tọ kpẹre. Ogie mwa wa tọ kpẹre. Ọmọ ogie mwa. Wẹ ọ gha vbe ban. Ẹ ogie mwa. Ọmọ, mẹ ghẹ ra miẹn mẹ. Ọkàn kha kẹn loko nẹ. I ghẹ ra miẹn mẹ. Wẹ sẹ dia wẹ na ya fẹ. Vbọ na miẹn wan na? Ogie mwa, vbene ọ gha sunu ẹre na khin na, ẹdẹ ọkpa ke do gha rrọọ, ma vbe erha mwẹ, ma na gha rrie ugbo. Ma ghi rrie ugbo, na do miẹn aro enikaro. I ma rẹn dẹdẹmwẹdẹ ghe aro enikaro nọ, na do nọ erha mwẹ wẹẹ, de erhan mwẹ ma khin? Gbe erhan ne ọ wa ye gẹdẹgbẹ ye emwa na na, erha mwẹ na do gha tama mwẹ. Avbe erhan ne u nọ na khin na. De erhan ne u guan kan na? Ọna. Ne ọ zagha deva na. Ọ na wẹ vbe do mwẹ mọ. Kena ugbo ma kede, a gha iso owa, ya khama vbe ọkpa nọ kọn erhan na. Ẹ o baba, wa khama vbe emwa. Vbe emwa? Ẹ baba. Ẹghẹ na ke de si vbe odugbo rre. Baba, ẹ, wa tama mwẹ. Mu erhan na, mu erhan na gọ ni khama. Kọ, ẹvbo ima na, okha na ne a tama ruẹ na, ọ vbe khẹke ne u rhie ọre ye otọ. Ẹdẹ na khuẹ, u vbe ya wọn. Okha kherhe ke do gha rrọọ, zẹ vbene erha ima vbe gu ima vbe ẹghẹ ne ọ gberra. Iviẹn eva na rre ẹvbo na. Ọ ma he kpẹ evba, okuo na la ẹvbo na. Okuo ni gele khọn sẹrriọ, a na miẹn wẹẹ iviẹn eva ni, iran na do khọn, do mu obọ yan kẹga. Ne ẹvbo do ya dẹn, odugbo ghi te ma, odogo ghi te ma. Emwiokọ ya fẹẹrẹ ghi ma vbe ugbo, ya sẹ egbe ẹzẹ ne a na sa amẹ, eya na ka. Sokpan ẹdẹ ọkpa ghi rre, ne iran ghi khọn okuo na mu obọ yan kẹga nẹ, ẹvbo ma ghi zama iran. Emọ na na do gha rrie oya ne ọ ma khẹke ne iran re, emwa ni vbe khọn mu obọ yan kẹga vberriọ vbe ẹvbo. Iran na ghi gha balọ egbe, iran na ghi gha khiẹ egbe. A ma ghi kue ne iran gha la agbo, a ma ghi kue ne iran gha de emwi vbe obọ ọmwa rhọkpa. Ẹmwẹ ne I tama ruẹ na, ibi iran na ghi tukuba, ọ ghi gbalọ, ẹdẹ ọkpa ghi rre. Iran na ghi sikẹ eke ne erhan na wa ye na, iran eva na ya viọ oya viọ ẹsọn. Iran na ghi viọ uhunmwu kugbe. Iran ghi ke kpa, iran na ghi zula mwẹ, iran na ghi ya ẹre ye otọ wẹẹ, vbene a ghi ye na, okpia, okhuo, a gha biẹ iviẹn eva vbe ẹvbo na. A gha biẹ iviẹn eva vbe ẹvbo na, te a khian gha viọ iviẹn eva ni gie erhan na ne ọ zẹ igadagbe eva na. Ke ẹkpo rriọ I gha dee, emwi rhọkpa ma ghi mu. Emwi ghi wegbe sẹrriọ, a na ghi ladian, a na ye okpebọ, a na ghi miẹn wẹẹ ohẹn ne ọbọ ma kan, ọ ghi gu ima do gualọ otọ ẹre, ghi do ghi khama ima sẹrriọ wẹẹ, a be emwi ku ne ẹvbo ru zẹ vbe iviẹn eva na ni khọmọ obọ yan kẹga ne a ma zama ọnrẹn. Iran ọ khin ukpo erhan na na ghe na. Ma dẹ ẹvbo eva, ẹ i re ukpo erhan na khin. Ke ẹghẹ I gha dee, emwi gha I gha rrie ọvbọya, emwi ne ọ ghi susu ye aro ne ọ ma ghi de rẹn, wa miẹn ọrriọ ghi rrie odẹ ikpo isẹn rre ọvbe ugie a dee na, ma dẹ gha wẹ ọre, a ma ghi gbẹn, a ma ghi sẹ evba dẹ. Rhunmwuda ọnii ovbi mwẹ, okabọ ka ye orhiọn. Ẹ i re emwa ya vbe afuẹdẹ ni rre ọnrẹn okha na ne erha mwẹ tama mwẹ. U mu ọkpo rre, u rhie ẹvbẹ, ọ gha dia wẹ ọre, u do la erhunmwu, ọ vbe ruẹ nuẹn. Erha erha mwẹ khama mwẹ, wẹ vbe jọ na wan, gie a ru ọriọn, wẹ ẹmwẹ ne I ta na. Baba, u vbe ẹse, ukpo okha na, u tama mwẹ na. Emwi ne ọ ya mwẹ ta ẹmwẹ na ma wẹ na, ẹ i re erha mwẹ erha mwẹ khian miẹn khian dẹ. U yọ na ya wọn. Ẹ i gha nọ gie emwa. I ghi ghẹ ẹre, ọtẹn mwẹ ọ biẹ ivbi eva, a wẹ te a ya fian ohan ne enikaro, ẹna do ye emwi ne erha mwẹ tama mwẹ rre. Rhunmwuda ọtẹn mwẹ, ẹ i ghi mwẹ orhiọn eveve ọ ghi viẹ gba mwẹ emọ nii. Ẹ i rri evbare, unu ya fi egbe orhuan mwẹ na. Ẹ i te ru emwi rhọkpa rhunmwuda emọ nii. I na do viọ ọkhọkhọ, I na viọ ayọn, I na viọ ẹvbẹ. Ẹ ya rrie aro enikaro, ẹ na do gbẹn, na do gbe esagiẹn ọkhọkhọ, na do sa ayọn nẹ, na do rinmwian iran ne ọ lahọ. Ivbi eva nii ne ẹghẹ miẹn ọtẹn mwẹ re ne ọ lahọ ne ọ sia ne ima. A ghi sẹ evba vbe nodẹ na, na wẹ na ru emwamwa nii, ẹbọ wẹ irẹn nii, rhunmwuda wẹ mẹ ọgba ho ghẹ, mẹ do gbe esagiẹn ne irẹn nẹ, kevbe wẹ I vbe rinmwian ẹre nẹ, ke ẹdẹ nodẹ kpa, a ghi ye ivbi eva zẹ ese. Hey, ọkpa ni la tu. Sa wẹ sẹ. Ẹo, deghẹ ọtẹn miẹn fan, ne ọ do gu ima rre na. A te rhie ekuo igban nẹ. Osanobua gha fiangbe ọmọ ni, u gha tọ. Sa wẹ sẹ. Ẹwaẹn lo. Kakabọ. Ẹwaẹn. A i vbe bi ivie eva ne ọ hẹn, ọ vbe do gu ima dia. Ii, ọ ma ghi je gie eva. Mẹ wan ọmọ na khin. Erha wa mwẹ ne I ya fe vbe uwu obọ, ọ nu amu amu. Ogiemwa, wa tọ kpẹre. Ọnii rhie ma nian wẹẹ iyi na, a fi ẹe werriẹ nẹ. A fi ẹe werriẹ nẹ. Emwi rriọ ghi miẹn. Ẹmwata nọ. Fi werriẹ nẹ. Ọgọ ma ghi ye. Egbe ke na kpẹrẹ egbe do khin ma. Ni ka wẹ sẹ. Wo bi ọkẹrẹ, a na di nọ miẹn miẹn. Ọma, ọ ma bẹku. Ọkpa di nọ kpokpo nọ, sa wo ma sẹ nẹ. Sa gbọ ma ru nẹ. Ni ka wẹ sẹ. Ni ka wẹ sẹ. I na gbọnmwọ. U mẹ wẹn kokoko ẹre khin. Ọ mẹ. A wa biẹ ọe. Ne u ma na kẹ mwẹ ya. U ma khuẹ mwẹ ye ẹko o. Ọ na do ya fian fẹn vbe ohiẹn bunu ne ẹvbo ye rre. A dẹ ẹmwẹ nọ le gbe. Ẹmwẹ ne ọ khua nọ. Ọmọ na. Ọmọ ẹre nọ. Ọ ka ọmọ ẹre nọ. I gha mwẹ vbe ruẹ, ọ vbe he vbe ẹvbo na. Te ẹvbo na te rẹn. Ogieva tọ kpẹre. Isẹ. Igho ọmọ nẹ ma rẹn vbe gha ruẹ, ma rẹn vbe gha ẹtin ru nẹ. Kọ mwẹ. Wa tọ kpẹre Ogiemwa. Tọ kpẹre gbọmọ. U wẹ sẹ, iwinna ne u winna ne ẹvbo na, ẹvbo wẹ do. Ogieva tọ kpẹre. Isẹ. Ọ ke da mwẹ, ọ ka lele rrọọ ẹmwẹ. Emwi ọkpa ghi nọ, deghẹ ghi na etẹn mwẹ gie ọ ka ghele uhunmwu, wẹ vbe ore kogba gha si uhunmwu ikoko, ọ ke mu iso. Ọ ghi na vbe rhie ẹguae, te I gha i vbe nọ rẹn, wẹ ọkpa ọ khian na ra, ọ ya ruẹ sẹ uma rẹn, ọ gha ya sẹ uma rẹn, ọ yọ. Ẹ oghian, okhian, okhian ọkpa, ẹ a gba. Kede khare. Ogiemwa tọ kpẹre. Isẹ. Basẹ mwẹ, ẹvbo gha gbe kun ugu iwe eva nuẹn. Amusa, amusa. Wa dia wọ Ogiemwa. Amusa, amusa. Ugu iwe eva na, ọ mu ẹrriẹ eva. Ẹrriẹ eva ghi gha ru wẹ re. Wẹ sẹ Ogiemwa. Wẹ sẹ baba. Erha gha re o. Ọ ra bu ẹgbe. Ọ khẹke wẹ. Ne ọ gbele wọ, ọ rhie ne wọ. Ọ rhie ne wọ. Ah, ọmọ khin. Enogie tọ kpẹre. Isẹ. Enogie tọ kpẹre. Isẹ. Ina gege a tama iye mwẹ vbe owa, Osanobua wẹ sẹ. I, Ẹdosa, ighọghọ nuẹn o, Ẹdosa, ighọghọ nọ sẹ mwẹ. Ogiemwa tọ kpẹre. Erriọ nọ, ọghọghọ la khin na. Ọmesi. Bani, bani ya vẹ, wẹ vbe ore wẹ, ọ sa rẹ ẹtin. Ogiemwa tọ kpẹre. Ighọghọ nuẹn o. Wẹ sẹ baba. Baba. A ghi na miẹn wẹ, ẹghẹ wẹ. A ghi na do miẹn afi werriẹ vbe ẹvbo. Ẹ wa te iye emwi ne ọ khua ru. Ẹ nọ baba. Ọ na do a miẹn wẹ ẹyin rri. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ Ogiemwa. Wẹ sẹ. Ogiemwa tọ kpẹre. Isẹ. Oghọghọ, oghọghọ, oghọghọ ni ma ye. Oghọghọ.